Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw â ni felly at griw y Clwb Rygbi. Os am ennill cynghrair, mae eisiau sylfaen gre, bod yn barod i herio'r elfennau a digon o stamina ar gyfer y tymor cyfan. Ie, os am lwyddiant, mae eisiau meddwl am yr hir dymor. Gêm ola Super Rygbi Cymru yn 2024. Rydyn ni wedi gweld lot o ddrama. A Glyn Ebwy sy'n cipio y Darian Her. Sgiliau. 3, 4 ochr gamiad, Goosey hyfryd! Dadlwytho fel Harlem Globetrotters. A tywydd diddorol i ddeud y lleia. Ond mae'r arweinwyr wedi amlygu eu hunain erbyn hyn. Cic getraws tuag at Toby Baldwin, casglu, cais! O, miwn mas, troi, tirio! O, mae pentwr o gyrff, cais i Lyn Ebwy. Yn ochr gamu, yn curo'r dyn ola, a mae Lloyd Lewis am groesi. Adduned o geisio gwella fydd hi i rai. Mae 2024 wedi bod yn lot o hwyl, ond os na un tro arall yn y gynffon. Croeso i Fae Colwyn. RGC yn erbyn. Pen-y-bont. Yn fyw ar S4C. Ie, rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen-y-bont yw'n gêm fyw ni fan hyn ar S4C heno. A dyma i chi weddill canlyniadau y pnawn, rownd deuddeg. Abertawe'n cael ei buddugoliaeth gynta o'r tymor mewn gêm glos yn erbyn Aberafan, Caerdydd, Llanymddyfri a Glyn Ebwy hefyd yn dathlu'r pnawn 'ma. Helo 'na, noswaith dda i chi. Rhag ofn bod chi'm yn siŵr iawn pa ddiwrnod yw hi, wel allai weutho chi bod hi'n ddydd Sadwrn. Ie, y cyfnod bach od 'na rhwng y Dolig a'r Flwyddyn Newydd, sneb cweit yn siŵr beth sy'n digwydd. Allai hefyd gadarnhau bod ni ym Mae Colwyn ar gyfer y rygbi a bod y ddau yma'n gwmni fi, Nathan Brew ac Ifan Phillips. Ydy hi'n rhy hwyr i fi weud Dolig llawen? Siŵr o fod, siŵr o fod. Ond ges di Ddolig da, Nathan? Arbennig, diolch. Ie, yeah, just ymlacio dy teulu, bitter i gormod, wrth gwrs, heb teimlo'n euog, ond fi'n dechrau difaru nawr yn sefyll ar bwys rhywun sy'n rhoi pics ar Instagram fel ma fe. Ie, yeah, ti bod yn byw yn y gym. Y cwestiwn mawr i ti, Siôn Corn di bod? Do, ges i sbwylo'n racs, so na, joio mas draw. Wel, gobeithio bod ni'n mynd i gael yn sbwylo'n racs gyda'r gêm yma. Yn ni dros hanner ffordd drwy tymor y Super Rugby. Sgwn i, ydy'r safon yn well na'r cyn gystadleuaeth, yr hen gystadleuaeth, yr Indigo Prem? Wel, fi'n credu os ni'n edrych ar nod gynghrair, nod y gynghrair oedd i ddatblygu chwaraewyr ifanc a cau y gwagle 'na rhwng y gêm rannol broffesiynol a'r gêm broffesiynol. A fi'n credu bod ni wedi gwneud na. Ni wedi gweld lot o chwaraewyr ifanc yn cael cyfle i ddatblygu, chwaraewyr ifanc sydd yn academy yn dod lawr a ware gyda, gyda'u clwbiau nhw, felly um, mae wedi bod yn beth da. A fi'n credu os gallen nhw falle tynau lan ar cysondeb y perfformiadau, byddwn ni gyda gynghrair eitha special o'n blaenau ni. Ac o ran y gêm heno, Rygbi Gogledd Cymru, Pen-y-bont, be ni'n ei ddisgwyl? Ie, yeah, fi'n siŵr fod Pen-y-bont yn ysu dod mas fan hyn a, a, a cael y buddugoliaeth ar ôl colli wythnos diwetha, ond mae'r ma lle yma yn dechrau bod yn tipyn o gadarnle i RGC ar y foment. Ie, yeah, maen nhw'n gorfforol iawn tu ôl i ni. Ni angen bod yn ofalus. Reit, mae Nathan yn mynd i wneud bach o waith cyfweld. Tra bod e'n gwneud hynny, cyfle i fi weithio chi shw mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Glyn Ebwy, Caerdydd ar y brig. Rygbi Gogledd Cymru yn y chweched safle, Pen-y-bont yn y nawfed safle, ond fe alle Pen-y-bont godi uwchben Rygbi Gogledd Cymru gyda buddugoliaeth heno 'ma. Wel, mae yna un aelod arall o'r tîm i gwrdd â hi. Mae allan yn cyfweld ag un o chwaraewyr rygbi Gogledd Cymru, un sydd yma am ei ail gyfnod, Billy McBride, ac yn holi Dyddgu Morgan Hywel. Diolch Catrin. Billy, ti wedi cael gyrfa gymarol hir erbyn hyn. Sut ti'n gweld y balans rhwng Dolig a'r dathlu? Ia, dwi'n hen ben yn y tîm yma rwan. Um, na, mae'r Dolig a dathlu, um, mae o'n anodd i cael uh, y balans yna fel ti'n iawn. Um, ond ti'n meddwl be, dyn ni wedi gweithio mor galed dros y cyfnod cyn Dolig bod gobeithio fydd o'n talu ffordd heno. A ti wedi cael cyfnod hefo Doncaster wrth gwrs. Sut ti'n gweld y safon ar ôl dod nôl i'r gogledd? Ie, yeah, mae'n wahanol. Fel dwi'n deud, dwi'n teimlo'n hen, hen iawn yn dod nôl. Um, ond na, mae safon wedi cynyddu, mae'r gêm yn, de, uh, yn bendant wedi mynd yn lot mwy cyflym. Uh, mae'r tempo y gêm yna, llif y chwarae, mae'n lot mwy proffesiynol. Um, a fel, dwi, fel dwi'n deud, mae'r mae sgwad yn lot, yn lot fengach ne, nag oedd o pryd nes i adael. Ond um, na, mae'r mae lig yn un, yn un dda iawn, un cystadleuol iawn. Um, felly gobeithio fydd ni'n um, cael gêm gystadleuol heno. A fel cefnwr mae cae ma'n edrych yn llydan a mae gen ti gwynt y môr so i gwylwyr sy'n gwylio adre sut mae hyn yn chwarae neu'n cael effaith ar tactegau ti a gêm gicio ti? Ie, yeah, mae gêm gicio yn bwysig. Ti'n bod, yn yr elfen yna o'r gêm dyddiau yma, hwnna'n elfen holl bwysig. Da ni'n lwcus heno, does am llawer o wynt, ond fel ti'n deud, yn draddodiadol yma yn Bae Colwyn mae'n wyntog. Ond mae'r gêm cicio fel oedden ni wedi gweld wsos diwetha yn erbyn Pen y Bont yn holl bwysig i cael chwarae efo'r efo cefn, efo cae cefn yna. Felly, yeah, gobeithio fydden ni gael y llaw uchan yr elfen yna heno. A un cwestiwn bach i orffen, Ben Burnell yn y crys rhif 10, ti'n cymryd sylw o dy wrthwynebwyr? Tipyn bach yn do, neud y gwaith cartre. Yn amlwg oedden ni'n chwarae yn erbyn o wythnos diwetha, dyn talentog iawn. Ond fel dweud, dwi jyst y ffocws fi ydy gêm fi fy hun, a gobeithio fydd hwnna yn mynd ffordd ni heno. Diolch ti Billy, pob lwc a drosodd i Nathan Brew. Diolch Dyddgu, mae Ben Burnell yn ymuno gyda fi. Ben, Nadolig Llawen. Diolch yn fawr. Chip Dalan? Ie, yeah, fach yn hir i fod yn onest ar ôl Nadolig dda, ond na, di wneud e o'r blaen, so does dim byd yn newid i ni. Lion fach yn neisach heddiw, mae'n 5 o gloch heddiw, so yeah, cyffrous. A sut mae'r falle y siwrne yn falle effeithio y ffordd ydych chi'n paratoi am y gêm yma? A di'r meddylfryd yn holl bwysig yn dod mewn i'r gêm yma? Ie, yeah, does dim byd yn newid, really. Mae jyst yn fel, mae jyst yn gêm eto, yn dyw e, ond jyst yn fach yn hir. So, na, mae gen i'r mentality i dod mewn a ennill fach yn unlwcus. Wythnos diwethaf, nes ni dechrau fach yn araf a dod mewn i'r gêm ni yn yr ail hanner, so ni'n edrych am perfformiad 80 munud heddiw. A mae Billy McBride yn gweud bod nhw'n astudio'n maswyr pan maen nhw ar yn erbyn nhw. Ti'n neud yr un peth? Na, dwi ddim i fod yn onest. So, na, mae Billy'n chwaraewr dda, mae gen i boot dda arno fe, rhedwr dangerous hefyd, so na, jyst yn edrych ar gêm fy hun a yeah, jyst mynd mewn i'r gêm fel na. Pob lwc, diolch Ben. Diolch. Ie, yeah, edrych mlaen i weld brwydr y maswyr. Mae digon o crackers o ran y chwaraeon i ddod ar S4C dros y diwrnodau nesa. Ralio yn dathlu 20 mlynedd, nos Lun am 8. Yna mae criw Sgorio yn ôl gyda gêm fyw i chi. Pen y Bont yn erbyn Met Caerdydd nos Fawrth ac yna'r gêm rygbi fawr. Y Scarlets yn erbyn y Dreigiau, hynny ddydd Calan am 5. Wel, i ni'n cael rhagor o gwmni yn y stiwdio fan hyn. Scott Baldwin, prif hyfforddwr Pen y Bont. Scott, how are you? Good Christmas? Plenty of turkey? Good, thank you. Good. I was away for the first time, so yeah, I enjoyed it. Oh, good, good. I'm glad to hear. What about your time with Bridgend then? How is it going? How are you enjoying it? Because it's been tough on the field, results-wise. Yeah, I'm enjoying it. We're a 40-minute team at the minute. We have 40 fabulous minutes, then we fall off a cliff. So the challenge is to be more consistent within that and stick to our game plan for 80 minutes opposed to 40 or 45. That's probably been the story of our season so far, so that'll be what we're looking for tonight, consistency. First year as head coach with Bridgend, previously with Newcastle. How do you compare the both challenges? Newcastle was a bigger challenge than Bridgend, I'll be honest. But it was a great learning experience for me going in first year out of playing into coaching backs with internationals, but I loved every minute of it, learned so much. I think it'd probably be my best learning experience in my coaching career when I look back in maybe 10, 15 years. Bridgend has probably been a little bit more frustrating though because of the talent we have in the squad and trying to get them to believe in themselves consistently. Naturally, winning's a habit, losing's a habit. At the minute, we're probably in the habit of losing the tight games opposed to winning them. So hopefully we see a turn of fruition tonight. And Scott, I was at the game last weekend, the loss against RGC. Any lessons learnt? Yeah, what we've learnt is when we play into the wind, we struggle. When we play with the wind, we're fabulous. So there's not much of a wind tonight, so hopefully you see more of the fabulous the more than the frustration tonight. So yeah, hopefully we see more consistency tonight. Oh, we're looking forward to it, Scott. Thank you very much for joining us. Diolch yn fawr iawn. Go well, and we'll have a chat during the game and afterwards as well. Thank you. Yeah, Scott Baldwin fyna yn edrych mlaen i fod wrth yr awennau, ac mae'r rhain yn edrych mlaen ambell i beint yn y dorf pam lai. Mae'n Ddolig yn dyw hi. Mae eisiau mwynhau. Felly, dewch nôl ato ni ymhen ychydig funudau. Cewch chi ôl y crackers a'r caws 'na. Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen y Bont wedi'r egwyl. Croeso nôl i Fae Colwyn lle mae'r genhedlaeth nesa yn barod i groesawu'r chwaraewyr i'r cae. Ie, Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Pen y Bont rhyw ddwy funud i fynd tan y gic gynta. A dyma i chi stafell newid y tîm cartre. Maen nhw'n edrych yn barod i fynd a dyma i chi'r ymwelwyr. Di gwneud y daith hir o dde Cymru ond yn barod amdani. Reit te, beth am ni drafod ambell un o'r chwaraewyr? Ni wedi clywed gan y dyn ei hun, Billy McBride. O ti'n sôn Dyddgu bod ti'n y gêm wythnos diwetha lawr ym Mhen y Bont. Nath e liwio'r chwarae mor mor dda yn do? Do, oedd o'n arwain y chwarae, oedd Pen y Bont ddim yn cael llawer o gyfle na meddiant ar y bel. A mae o'n chwaraewr, mae gyfo gymaint i gynnig yn y crys rhif deg, mae gyfo'r gêm gicio, y gêm gicio ymosodol hefyd, a mae'r chwaraewyr o gwmpas o yn, yn barod am yr alwad. Ond hefyd mae o'n dda hefo'i sgiliau trin y bel, a mi nath o hyn wythnos diwetha hefyd, y mispass a edrych fyny, gweld beth sydd o'i flaen o, ond hefyd mae o'n chwaraewr sy'n gallu gwneud y sgiliau ei hun hefyd. Ac o ran Pen y Bont, ni'n trafod i canolwr nhw'n aml, Ryan Wilkins, ydy e'n chwaraewr ni'n disgwyl gweld yn neud y cam nesaf lan, chwarae i ranbarth falle yn y dyfodol? Ie, yeah, pwy a wyr, fi'n credu os bydd e dal yn datblygu fel mae fe'n neud a serennu ar y lefel ma, bydd y galwad yn dod cyn bo hir fi'n siŵr. Ni wedi gweld e'n ware ar yr asgell a yn y canol wrth gwrs, a mae fe'n hynod o, o dwyllodrus. Dyw e ddim falle yn fawr o gorff, ond mae, mae twyll ynddo, mae fe'n gryf iawn, uh, mae'n anodd iawn i tynnu i'r tir, a ni wedi gweld y cyflymdra sydd ag e, felly pwy a wyr, fi'n siŵr bydd Pen y Bont yn gobeithio gael e ar y bel gwmynt nhw'n gellir. Reit te, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Wnaethon ni ofyn i chi gytre ar y cyfryngau cymdeithasol, a gallai weithio chi o ran y canlyniad bod hi'n agos. Rygbi Gogledd Cymru mynd â hi o drwch blewyn, felly ni'n disgwyl gêm agos. Be mae'r ddau yma'n i ddisgwyl? Dyddgu, pwy sy'n mynd â hi? Wel, curo oddi cartref wythnos diwetha a perfformio fo'n dda, felly Rygbi Gogledd Cymru i fi. Oedd rhaid i'r gog weud 'na, yn do fe? Reit, hwntw bach da? O, mae'n mynd i fod yn gêm hynod o gyffroes, ond uh, yn dod o'r rhanbarth uh, y gweilch, uh, fi'n mynd i roi uh, yn arian i ar Ben y Bont. Mae rai fi ofyn am y cae Dyddgu, faint o wahaniaeth mae hwn yn neud? O ti'n gofyn i Billy McBride yn gynharach, ac o ran chwarae arno fe i arwynebedd e, ydy e'n cael cryn effaith ar y gêm? Ydy, mae o'n, mae o'n gaeth a llydan hefyd, a hefyd yr, y pitch artificial. Os liciwch, mae bounce y bel yn wahanol, felly fel cefnwr ti eisiau bod yn ymwybodol o hynna, ag yr asgellwyr hefyd. Just darllen y gêm a bod yn barod. Ac mae hi'n oer iawn, ond does dim gwynt am unwaith. Wi'n meddwl taw dyma'r unig adeg ni wedi bod 'ma, Ifan, lle dyw i ddim wedi bod yn bwrw glaw, neu lle dyw i ddim wedi bod yn wyntog tu hwnt. Ie, yeah, er uh, bod, hi, bod, uh, bod ddim glaw na, mae popeth, a sim gwyntau, mae'r amodau yn mwy na lai yn berffaith i, i wario gêm o rygbi a trafod y bel. Felly fi'n siŵr bydd y ddoi dîm yn edrych i, i, i ware rygbi pert ma heno. Dyna ni'n croesi bysedd y byddwn ni'n cael. Reit te, allwn ni gael chydig o sylwadau gan brif hyfforddwr rygbi Gogledd Cymru, Josh Leach, sydd gyda Nathan. Diolch, Catrin. Josh, this is the penultimate game of the second block for Super Rugby Cymru. How would you assess your performance this season so far? Yeah, been pretty good to be to be fair to the boys. We've come quite a long way over the course of the year. Form at home's been real good. Obviously, a few challenges away from home, been a bit inconsistent, but travel's always going to be a sticky one for us. But we just got to learn to deal with it and sort of steal some results away from home. Yeah, and Scott Bolden referenced obviously lessons learned effectively off the back of last week's defeat to yourselves. Obviously, you came away from a bonus point win, surely with a lot of positives? Yeah, definitely. Like you say, like trying to get a win from home. Real positive and glad to come away. It's the first one of the year, so we're happy with that. I mean, they'll have learned a few lessons. I'm sure they're hungry and want a bit of a revenge. So be good to see a good little battle out there today. Great stuff. Diolch, Dr. Josh. All the best. Thank you. Dyna i chi farn y prif hyfforddwr. Reit, mae'n amser i ni fynd draw at ein tîmau sylwebu ni. English language commentary available on the red button for you. Waiting for you there, Phil Steele and Nathan Brew. Ond yn Gymraeg, dewch i ni fynd draw at Ifan Phillips ac Owain Gwynedd. Helo, noswaith dda, chroeso i Fae Colwyn, rownd 12 Super Rugby Cymru. Cyn edrych ar y tîma, fe chi'n gweld mae'r ddau dîm ar y maes yn barod ar y funud o dawelwch er cof Austin Thomas o Rygbi Gogledd Cymru, un o swyddogion datblygu cynta Cymru nôl yn 1989. cof. Austin Thomas, 76 o Ponciau ger Wrecsam. Yna hanfodol natblygiad y gêm yma yn y gogledd. Gadewch ni ddechrau ar y tîm ata gan ddechrau efo rygbi Gogledd Cymru. Mae Josh Leach wedi dewis yr union 15 a ddychwelodd efo pwynt bonws y Sadwrn dwytha er nad oedd Sam Stoddard ar y sgorfwrdd. Mae o ar yr asgell ac efo 7 i'w enw. Bill McBride hefyd yn fygythiad wedi sgorio mwy nag unrhyw un arall yn y gynghrair, 107 y bwyntiau. Tra'n y pac, mae'r drindod yn y rheng ôl yn boen i unrhyw dîm. Ethan Fackrell a Dan Owen yn amddiffynnol a'r wythwr Sam Williams efo'r bêl dan ei gesail. I Pen-y-bont, mae Scott Baldwin wedi 3 newid i'w dîm o. Ed Howley, un o olwyr gorau'r gynghrair ar ei ddydd, yn iach o'i anaf ac yn ôl yn y safle'r cefnwr. Wrth ganlyniad, mae Colin Rowley, seren y tîm eleni, yn symud i'r asgell. Tommy Morgan ac Alfie Llywelyn, y ddau newid arall. Un enw cyfarwydd iawn i gefnogwyr y Gogledd, Evan Yardley, cyn gapten rygbi Gogledd Cymru. 118 ymddangosiad i'r clwb a sgoriodd o ddwywaith wythnos yn ôl o safle'r bachwr. Y dyfarnwr ydy Mike English ac mae o'n cael ei gynorthwyo gan dau o'r Gogledd hefyd, Gwyn Morris a Jess Kavanagh. Dyna fo, capten rygbi Gogledd Cymru, Dan Owen. Y Gogleddwyr i gychwyn y gêm yn y crysa gwyn. Bill McBride yn chwarae o'r chwith i'r dde. Bale yn cael ei gymryd gan crysa glas Pen-y-bont. Use! Harvey Nash sy'n disgwyl bêl. Nôl a fo at Stand in front! Burnell. Mae'n hir lawr y cae. Darganfod diogelwch yr ystlys. A dechrau digon twt a thaclus i Ben-y-bont. Scott Baldwin yn dweud bod y siwrna fyny i Fae Colwyn yn atgoffa fo o'r siwrna i Newcastle. Ddim cweit mor bell, rhaid dweud. Er ella dyna reswm pam bod tîm yn cael ei mor anodd dod yma i Fae Colwyn a chael dychwelyd gyda canlyniad. Gogleddwyr wedi ennill 4 gêm yn olynol yma. Ar ôl colli gêm cynta'r tymor i Gaerdydd, Pedr Jones o Gaernarfon yn slabu nogyn yn yr rheng flaen. Un o brif arfa, cario'r bêl i'r tîm cartra. Yn gynnar mae'n darganfod y cyrion. McBride nôl i Pedr Jones na. Y prop arall, Gareth Parry oedd yn disgwyl. Yn ei chwipio oddi ar y tir. Rhaid eto defnyddio'r rheng flaen o pob un yn ei tro'n cynnig ei gwasanaeth i gario'r bêl yr metra calad. Ar hyn o bryd, ar ôl hanner bwrch allan y llydan, mae Pen-y-bont wedi ailffurfio'r amddiffyn. Newid cyfeiriad. McBride ei hun yn ychal ran osgoi corff. Honna o bosib i cael ei rigo i ddwylo. Naddo. Eto trafod da. Mae yna wagle yn y canol. Y bwlch gan Dan Owen. Mae yna eto yn gyflym yn rhy gyfaddawd Dion Jones. Nant Conwy yn rhan ohoni. And away, Blue! Amddiffyn yn dechrau gwegian, ond y disgyblaeth y parhau er y pwysau. Harry Hughes. Skate, tackle, release! Nawr yn newid am ei ymdrech o. Cyn metr ar ôl metr. Dyma fo, Sam Williams o Bort Tywyn. Mae o wedi bod gymaint o gyffeiliad yn arf arbennig o dda yn y rheng ôl. No hands! Nôl ni eto i'r wythwr. Dyfal barhad. Lasti! Arbennig o dda gan y crysau gwyn. Adeiladu. Bron i 2 munud wedi mynd. Bron i 2 munud hefyd o amddiffyn solad gan Ben-y-bont. Pedr Jones cael ei wthio nôl. Cael ei chwipio allan, mae yna gyfle ar yr asgell chwith i Sam Stoddard. Mae drosodd. Mae'n ei tirio, ond yr anffodus i'r asgellwr o Bwllnel o Fae Colwyn. Yr ystlys yn ei ddarganfod gyntaf. Cyfnod da iawn o ware gan Rhanbarth Gogledd Cymru. A'n gret i weld nhw'n trafod y bel mor bert. Billy McBride, Dion Jones, ddoi yn camu lan fel y dyn cynta ar y bel. A mae rhaid i Ben y Bont, os maen nhw moyn atal llif chwarae Rambarth Gogledd Cymru, mae rhaid nhw trial arafu i'w bel nhw lawr. Okay, gents, time is Mae'r bel yn gyflym iawn o'r ardal y dacl, mae'r paso'n gywir. Off, please. A nhw'n neud just digon i atal yr asgellwr rhag sgoro. Ie, yeah, pen elin fach. Gents, 2 yards, please. Thank Dros yr ystlys. Lein amddiffynnol i Ben y Bont. Angen gwella'r ongl i Ben Bennell. Last beat. Okay, boys. Mae'r ma, ma asbswr eto lawr y cae tro hyn ddim yn anelu a bosib at yr ystlys. Backwards for me. Mae'n tharo'n ôl, felly dyma ni'r crysau gwyn yn dod eto Dion Jones, hanner ffigiad, cael ei ddal yn wych. Cael ei ddal i fyny hefyd. O bosib i Pen y Bont yn gallu dwyn hon. Ar y lleia, wedi ennill lein. A dyna ni enghraifft perffaith o pa mor dda di amddiffyn a rhuthro fyny mewn undod ac yn ei cic yn well na o phosib oedd hi. Ie, yn sicr mae'r cic dim ond mor dda ar cwrs. A oedd y cwrs yn un da, un da gan Ben y Bont, ond oedd hwnna'n allanfa da iawn. Thank you, boys. Gyda Pen y Bont, maen nhw'n hapus iawn gyda hwnna. Yes, please. Ben Bennell wedi cael ei ysgwyd efo'r un do. Ac yn anffodus, o bosib, mae goes o llinyn y gar, cefn y goes, wedi cael ei thynnu wrth gicio'r bel. A mae'n gollad aruthrol i Ben y Bont yn dalent. Wedi dioddef anaf erchyll rhyw flwyddyn ddwy yn ôl i methu blwyddyn cyfa o rygbi. Yn ôl yn chwarae, ond yn anffodus mae'n ddydd o wrth o hercian tu ôl i pyst drosodd am y dydd. Ie, yeah, mae'n dipyn o dalent. Ni byth moyn gweld crwtyn ifanc yn gorfod gadael y ca. Yn wedig. A beth yn anodd i Ben y Bont ydy, mae Luke Price ar y fainc. Prin i chwarae llawer o rygbi ers i anaf o nôl ym mis Medi. Er profiad Luke Price yn anbarthol efo'r Gweilch, dyma ni'r gic eto. Ie, yeah. Fel sy'n digwydd, fath o bod wedi cael ei saethu yn gefn i goes ydy. Dyna'r boen. Mae'n ei deimlo fel procar yn y cyhyr. Tafliad rhy bell, rhy hir, ond rhywsyn i gilydd mae'n ôl ar ochr rygbi Gogledd Cymru. Un bas arall allan y llydan. Cael un cyfle. Stodad. Edrych am y dacl yn ailffurfio. Eto trafod pert, twt a daclus gan y rheng flaen. Hyd chwarae. 5 metr yn brin, mae'n tasgu allan. Roderick yn gorfod cymoni. Wait. Dal na Owen y captan, dadlwytho eto, newid pwynt ar ymosod. First man. Wedi'w dwyn, dihangfa. Gents, you're all on side. I Ben y Bont i'r cigfrain. Dim lol gan Harvey Nash lawr y cae, fewn i'r ystlys. Borderline. Ond rygbi Gogledd Cymru am eiliad am fynd yn gyflym. A maen nhw wedi hefyd. Okay. It's incorrectly Neu beidio. taken. So, incorrectly Dyfarnwr taken. Mike English yn dod â honna i stop. Okay, fine. Free kick on Dde nôl i'r 15 pwynt, metres, Ifan. I Ben y Bont Yeah, sy'n incorrectly teithio yma taken. ar gefn 6 cholled a gorfod newid y faswr ar ôl cwta 7 munud yn ergyd. Oli, yn sicr yn ergyd mawr i Ben y Bont, yn enwedig chwaraewr fel Ben Bennell, maen nhw'n edrych arno eitha tipyn i roi, i lliwio'r chwarae a roi nhw yn yr ardaloedd cywir ar y ca, ond Luke Price, fel wnaethon ni sôn, hen ddigon o brofiad gydag e. Mae wedi bod y bit i'r lle am sbel bach nawr, a fi'n siŵr bydd e yn edrych mlaen Stand i reoli'r chwarae yma. Okay. Ie, cic rhydd i ailgychwyn y gêm, yr lein wedi cael ei gymryd yn y safle anghywir. Neu ddim yn syth, be bynnag. Vantage over! Luke Price Retreat dyna fo, blue! dre gyntaf o morthwyl y gic lawr y cae. Y frwydr gicio Retreat. yn cychwyn. Price dal na'n pêl droedio. Yn hir. Lawr y canol, ddim yn ymdrechu fynd at y cyrion. Rhys Tudor di hwn o Bwllheli. Ddim y gic ora, bach yn llac, cyfle wrth ymosod. Hanner bwlch, y triol yn gorau cymoni. Bill McBride sy'n na. Y pas yna edrych bach yn simsan, ond a gyfle wrth ymosod. A mae Dion Jones wedi rhigo'r rhydd. Fyny'r 10 metr, mae angen help. Ydy o angen help? Dros y top. O, oh, mae wedi cael dar ymlaen. Bodia bysu Dan Owen. Okay, you're not on ball, leave it come. O, mae hynny bendant wedi codi bloedd. Cefnogwyr y gogledd. Ac eto, Pen y Bont mewn sefyllfa cyfarwydd iawn yn y 10 munud agoriadol. Mae'n ffeindio ffordd o 22 ei hunan. A'r un ydy'r patrwm i bob pwrpas. Y maswr newydd, Price, yn darganfod yr ystlys. O, bydd Pen y Bont yn siomedig iawn gyda'i amddiffyn o hwnna. Mi gael Ed Howley yn cwrso'r gic, oedd hi'n gic da iawn gan Ed, ond yr ail llinell na'n amddiffyn ddim digon da. A Dion Jones yn hollti'r amddiffyn, yn mynd am y bas. O, oh, anffodus i fe. Blaenwr oedd ar y tu allan iddo. Os bydde olwr hwnna, fi'n siŵr bydde nhw dan y sticks. Ond rygbi Gogledd Cymru wedi elwa o'r bylchiad lein. Tu hwnt i'r 22, a mae hwnnw yn dechrau codi stêm. Mae'n edrych yn daclus gan Ben y Bont, ond chwarae mae'r crysau gwyn. Bach yn llac, ella'r can gymuned gynta gan y tîm cartra. Stoddard yn bwsian oddi ar y cynta. No, it's there. Am brofi'r ochr bella'r ochr dywyll, newid cyfeiriad eto. Mae wedi bod yn un don do o'r cychwyn. McBride. Play on, play on. Ydy ddim y triphwynt, ond mae wedi cael ei tharo lawr. Dal i fynd, chwarae mynd yn ei flaen. Popeth yn mynd o blaid y tîm cartra. Ail gic yn cael ei brocio drwad. Mae'n cael ei sgubo i fyny yn arbennig o dda. Evan Yardley yn nabod y maes yma mor dda. O bosib bod y cae di newid rhyw fymryn ers i iddo fod yma dwytha. You're taking the space, one white. O, fi ranbarth Gogledd Cymru yn siomedig iawn, maen nhw heb gael unrhyw pwyntiau ar y bwrdd hyd yn hyn. Credu na falle reswm, Billy McBride yn mynd am y triphwynt na, mynd am y gôl adlam. Teimlo fel bod rai nhw dod bant gyda rhywbeth. Mae dal yn gynnar wrth gwrs, ond maen nhw wedi gael y tiriogaeth i gyd hyd yn hyn. Ac yn y sefyllfa na, o safbwynt rygbi Gogledd Cymru, mewn sefyllfa cry o ran tiriogaeth yn amddiffynnol, yn gic gosb diangan i roed i ffwrdd. O, yn bendant, ddim eisiau yma yn y sefyllfaoedd fel 'a pan chi yn falle colli'r bêl, chi'n teimlo fel bod chi'n trio cwrso rhywbeth achos chi'n teimlo fel chi yn dyle chi'n haeddu rhywbeth ar y bwrdd, ond chi jyst yn rhoi y llanfa rwydd i Pen y Bont, a nawr mae cyfle gyda nhw i roi rhywbeth at ei gili. Maen nhw heb gael lot o bêl i trafod y bêl yn amddiffyn yn y 10 munud cynta yma, a nawr mae cyfle i nhw i trial taflu dwrn. Ie, ddisgyblaeth yn ystod y tymor heb fod y gorau gan rygbi Gogledd Cymru, ond dyma ni Pen y Bont am y tro cyntaf o'r bêl yn ei dwylo mewn sefyllfa ymosodol. Price methu'r bas, mae'n bas fflat arbennig o dda. Trwodd ma Rowley, Rowley! O! A dyna ergyd wrth ymosodol, ymosodiad cynta, a mae Rowley o dan y pyst. Sgoriodd o 5 cais hyd yma eleni, 6 chais erbyn hyn, a dyna pam bod o yn un o sêr tîm Pen y Bont. O, da iawn Pen y Bont. Maen nhw wedi bod amddiffyn trwy gydol y gêm. Chi bas gan Luke Price. Just yn dal i drad e, oedd e'n gwybod oedd y dynion dros. A just gael y bêl i Rowley, a nath Rowley y gweddill yn dod oddi i drod chwithau, yn camu mewn o'r ystlys a'r ail cam na, a mynd syth dan y post. Da iawn Pen y Bont, a nawr maen nhw ar y blaen, 7-0. A'r gic gan Price hefyd yn gywir. Felly ar ôl amddiffyn am rhan helaeth o 12 munud, mae Pen y Bont wedi cymryd y mantais ac ar y blaen. Reit, Catrin, ti wedi cael bach o gwmni. Ydw wir, Bradley Davies, aelod o dîm hyfforddi Pen y Bont. Bradley, I was coming over to say, look, you're weathering the storm here, you're defending well, but boy oh boy, what an opportunity taken there. Yeah, it's nice to score early. Last week we were 28-0 down after about 5 minutes, so it's nice to actually you know, we, we never want to defend for lo long periods, but the boys showed a bit, bit of heart and, and it's a bit worrying when you travel all day to, to, uh, to come up here and, and the boys you know, took the journey well, to be fair, and they come out and, and started well. So that's a pleasing part of it. Yeah, you seemed very happy celebrating. I've got to ask you about Ben Burnell. Looks like a horrible injury. How does that affect your game plan now, losing that number 10 so early on? Um, yeah, obviously blow losing out 10, but we're lucky to have uh, Luke on the bench his first game back, which is lucky. So um, yeah, it's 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 never nice to lose a player, but we've got a guy who's had so many games for the region to, to come in and replace him, so we're pretty lucky in that, that, that sense of it. Well, we wish him well anyway, and you're all smiles at the moment thanks to that try. Give me 10 minutes, I would be different. Bradley, diolch, thank you. Bradley Davies yna, cyn ail reng yr Gweilch a Chymru yn aelod o dîm hyfforddi sy'n llawn ser wrth gwrs Scott Baldwin yn un, yn cynrychiol i wad, Matthew Morgan hefyd, Matthew Jones yn arall. Y cwestiwn fydd rwan, sut fydd y sgôr yna'n effeithio naill tîm a'r llall? Gwynt yn hwyliau'r cigfrain. Wedi tynnu cryn dipyn o fomentwm o rygbi Gogledd Cymru. Mae'r gogleddwyr, ni'n sôn am ddisgyblaeth yn gynharach yn cam sefyll. Ac ar gyfer taledd, wedi ildio 150 cic gosb yn ystod y tymor hyd yn hyn, lle ar gyfer taledd 100 mae'r tîmau eraill yn y gynghrair wedi wneud, felly mae, mae disgyblaeth bendant yn broblem. Ie, yeah, cicio cosb yn cael ei ildio, rhai diangen, o ddim eisiau hwnna. Oedd y pwysau ar Pen y Bont, rhaid nhw clirio'r bel yn lan. A nawr mae ail gyfle, ail gyfle rhwydd nawr i Ben y Bont. Fi'n siŵr taw sgarmes symudol byddwn ni'n gweld fan hyn. Mae sgarmes symudol nhw eitha cryf. Yn wedi gyda Bradley Davies a Scott Baldwin yn y fforddi. Mae'r llinell a'r sgarmes symudol yma yn rhan mowr iawn o'i gêm nhw. Ie, dwi'n bendant sy'n gweld hefyd. Enghraifft o pan bod Luke Price di chwarae'r lefel rhanbarthol, mae gicio fo yn arbennig, yn bwerus, yn llyncu'r tir, a dyma ni'r sgarmes symudol na yn dod. Evan Yardley sgoriodd ddwywaith wythnos yn ôl ar gynffon y sgarmes na. Price a gic letraws. Mae yna fwlch. Dion Jones ar ei hôl i. Dio ddim am gyrraedd oherwydd mae wedi glanio yn y fasgiad i Cameron Ellis. A dyna'r ail i Ben y Bont. A maen nhw wedi ysgwyd seiliau Parc Eirias. Y dorf yn y fyd. Pen y Bont ar y blaen o ddeuddag i ddim. O, oh, Luke Price. Biafia. Y cais cynta. Y bas yn wych a tro ma yn dangos i sgiliau gico ge. Oedd y gic di gael ei mesur yn berffaith. O'n i'n meddwl oedd y touch yn rhy bell. Ond yr asgellwr Cameron Ellis yn dal y bel yn lan a mynd dros y llinell cais. Oedd hwnna'n gais bach pert iawn gan Pen y Bont. Ysgarmes symudol ddim yn mynd unman. Rygbi Gogledd Cymru, y blaenwyr yn neud yn dda i atal ysgarmes symudol i ddechrau off da. Ond Luke Price yn gofyn am y bas yn gynnar ac yn ddwfwn ac yn rhoi'r gic yn y gornel i mesur yn berffaith i Cameron Ellis. Luke Price yn hollti'r pyst efo cic bendigedig. Dyna ni cefnogwyr Pen y Bont yw 14 wedi teithio fyny, wedi dreifio fyny i gefnogi. Mae Dyddgu ar y cyriw na, a Dyddgu, cwestiwn mowr ydy, sut mae rygbi Gogledd Cymru yn ymateb ar ôl ella rheoli'r munudau cyntaf na. Wel ia, nath i ddechrau mor dda i rygbi Gogledd Cymru yn arwain y chwarae, chwarae drwy'r cymylau. Dion Jones yn cael bylchiad arbennig y Sam Stoddart yn anlwcus yn y gornel, ond mae Pen y Bont wedi deffro. Maen nhw di dod yn ôl ar dan, a Luke Price yn gwneud gwahaniaeth yn barod hefo'r uh, gic draws cae. Mae'n cael ei ddwy gan Ben y Bont. Am eiliad. Oedd rhywun yn synhwyro. O'na drydydd ar y ffordd. Ond Pen y Bont. Mewn sefyllfa arall i lawnsio ymosodiad o'r ochr chwith yma. Ac mwyaf sydyn, pwysau rygbi Gogledd Cymru, mae'r cangymeriadau wedi dechrau cripian i fewn. Ie, yeah, mae'r momentum wedi troi yn sicr, ond ar diwedd y dydd, rygbi Gogledd Cymru sy'n neb dyn nhw i beio oni bai unen. Mae'r camgymeriadau yn crepian mewn, mae'r disgyblaeth wedi bod yn broblem yn yr 20 munud cynta yma sydd wedi rhoi tiriogaeth falle ddiangen a rhwydd i Ben y Bont. A nawr mae cyfle arall gan Ben y Bont yn 22 rygbi Gogledd Cymru. Set! Mae rheng flaen yn ben-ben, Gareth Parry, Rhodri King, Pedr Jones, yn mynd Harry Olding, Evan Yardley a Motholwch Iorwerth Scott. Price, o, oh, wedi cael ei rhyngipio bron iawn gan Afan Bagshaw. Wedi tharo ymlaen. Ond yn atal yr ymosodiad am y tro beth bynnag. Nine, if we've missed something. Gan bod fi wedi enwi fo. Okay. But you don't need to react. Atholwch Iorwerth Scott, un arall o Grymych. Chi'n ffeindio'r ffordd i bob man, dydych? Ie, ydyn, na. Mae'r teg yn nabod nawr math yn iawn. I hyfforddi tyma bach o ge. O, oh, oedd y gwagle na, oedd e nath. Bagshaw yn dda iawn i ddarllen hwnna, yn just yn anffodus. Tro arall, fi'n siŵr bydde wedi dal sown i'r bel na, ond ie, nôl at Math, mae wedi cael cyfle, mynd lan at y gweilch, gael cyfle i fod yn rhan o'i garfan nhw, yn ymarfer da nhw trwy'r wythnos. A nawr, jyst yn cael cwpl o munudau dan i goesau right. gyda Pen y Bont. Dyma'r clwb bydde wedi bod yn ware gyda Bind. Cwpl o flynyddoedd diwetha. Set. A wedyn yn cael ei gwobrwyo am ei berfformiadau ge i fynd lan at, lan at y gweilch. Harvey Nash dan bwysau yn gorfod tynnu hwn allan. Price, y bas fflat na eto yn cael ei hipgor yn gyflym. Ond wedi mynd ymlaen, amddiffyn cadarn gan y gogleddwyr Rhys Tudor. Dod i fyny'n gyflym. Fysa wedi bod yn ergyd. Gents, we're just over here. Farwol o bosib yn gynnar. Nid y trydydd efo 20 munud. Ben Bennell, chi'n gweld. Rhew. Wedi rwymo i gefn i goes o. Anaf cas ydi. Heini. Fydd o'n siomedig tu hwnt wrth gwrs i beidio fod yn rhan o'r gêm. Bind. Ond rygbi Gogledd Cymru, rhoi bach o bwysau ar sgrym Pen y Bont. Hwnna'n gadarn. Y tro hyn, troelli mymryn. Gone back. Sam Williams o fôn y sgrym. No way, off feet! Ennill rhyw fetr ddau yna i Roderick. Carried back. Godi'r bocs i hun, edrych am Bill McBride. Codi ei hun. Dim y gic ora bach. Rhy bell i fewn i'r tir. Hawli. Cael ei ddal i fyny. Nash yn gorfod rhoi ben fo i fewn i rhoi bach o gymorth. Wedi ddal i fyny. A rygbi Gogledd Cymru'n trio dwyn y momentwm na nôl. Ie, yeah, cymorth just bach yn rhy araf i helpu Ed Howley mas. Mae Ed yn arf mawr iawn i Ben y Bont yn ymosodol. Mae'n mae dipyn o dalent, mae'n dipyn o chwaraewr rygbi, ond just tro ni yn anffodus. Lle'r y blaenwyr just touch yn rhy araf i helpu gefnwr nhw mas. Ie, yeah, Ed Howley di chwarae i Gastell Nedd rai blynyddoedd, cofio'n sgorio. Na ddigon rhydd pryd hynny, di cael cyfnod yng Nghaerdydd hefyd. Erbyn hyn ym Mhen y Bont. Roderick yn gadael hon i Sam Williams. Dan bwysa yn hwyr. Yn neud y ddau hepgor. Y tacler gyntaf yn rhedeg allan o le. Rhywun yn colli esgid. Nôl at Ifan Evans. Chwaraewyr Gogledd Cymru yn dod ar draws y rhanbarth Rhuthun. Evans. Hwna'n uchel. Di cael ei tharo nôl gan Rhys Tudor. Tackle! No three! Roderick edrych am y rheng flaen eto. McBride dan bwysa. Luke Price yn rhuthro i fyny a wneud niwsans ei hun. Do, nath, nath Luke Price yn dda o'na. Gwel i brofiad e. Oedd bendant dynion gyda rygbi Gogledd Cymru ar y tu allan, a oedd Billy McBride i sylw i ni, na pam gyfynodd e'r blaenwyr i dynnu'r bel na nôl. Oedd y gwagle ar y tu allan, ond oedd Luke Price di wneud digon, just i dod lan a atal y bas na i fynd yn llydan, felly o rhaid i Billy McBride i ddefnyddio'r dyn na yn dod yn fyr ar yr ongl, ond y bas touch ymlaen. Sa'n credu oedd Billy'n cytuno, ond... Na, amball anaf ar y maes. Sam Williams, wythwr rygbi Gogledd Cymru, ar ôl codi'r bel oddi ar fôn y sgrym. A mae o'n brif gariwr i'r tîm. 124 cari ac yn croesi'r llinell fantais yn amlach na pheidio. Come on, gents, forward pass. Ond dyma ergyd i, i Ben y Bont. Ail newid yn dod yn gynnar. Ac wrth ystyried, Evan Hill, un o bron i hanner dwsin sy'n rhan o ranbarth hangach y gweilch sy'n gadael. Lewis Jones i bartner yn ail reng yn un. Ac yn dod i'r maes. 19 ar i gefn Kyle Harris. A chwaraeodd i dan 20 Cymru. Beth efnos yn ôl wrth guro'r Alban. Da'r tîmau yna'n cnesu fyny ar gyfer y chwe gwlad wrth gwrs. Crouch. Fawr i bod yn un sgrym hyd yn hyn. Set. Height. Fawr yn hon chwaith. Pwysau'n dechrau dod, felly'r wythwr Tom Jevons. Mae'n ei chodi hi. Patrymau cael ei gweu, y gic. Yn un lletwyth. Mae yna fwlch ar ochr bella yma. Ella ddim cweit mor bell a fysa Dion Jones yn ddymuno, ond mae'n ddigon, ddigon defnyddiol. Ie, yeah, nath e'n dda i ddal y bel na, oedd hi'n gic eitha lletwyth gan Harvey Nash. Y gic yn mynd yn fyr, yn agos i'r tir. Oedd y bounce eitha lletwyth, nath e'n dda. Dion, Dion Jones yn dda iawn i ddal y bel na, a oedd hi'n gic bach digon, backwards, all backwards. Digon da hefyd. Nawr, disgybleth sy'n bwysig i rygbi Gogledd Cymru, a'n credu maen nhw wedi dwyn y bel. Okay, release no blue. Wedi dda. McBride yn lledu, Rhys Tudor. Di oedd ma'n basio pen lawr tuag at Luke Price. Mae yna ddynion dros ben. Nash yn gorfod tynnu hi'n byr. McBride yn hanner bylchu. Dion Jones yn safle'r mewnwr. Stoddard. A dyma ni y patrwm yn yr 10 munud agoriadol. Rygbi Gogledd Cymru yn trio ail sefydlu'r patrwm cynnar na. Ond eto, amddiffyn Pen y Bont, os oes patrwm wedi bod, ydy pa mor glinigol mae Pen y Bont wedi bod efo'i mosod, ond hefyd pa mor gadarn wedi bod yn amddiffynnol. O, da iawn, Pen y Bont. Dylen nhw gael y bel ma'n ôl, maen nhw wedi gwneud yn dda iawn. Maen nhw wedi mygu y bel, a wedi'w dwyn i wrth ganlyniad. O, da iawn, blaen ysgellwr, Pen y Bont, Alfie Llewellyn. Ath e lan yn uchel, nath e targedu'r bel. A na beth yn union mae rhaid i Ben y Bont i wneud. Mae rhaid nhw trael arafu'r ardal y dacl na lawr. Reit ara, Catrin, ti wedi ffeindio Sol Nelson. Beth sgyn nhw o'i ddeud am yr 20 munud agoriadol yma? Ie, yeah, aelod o dîm y fforddi rygbi Gogledd Cymru. Sol, after an impressive opening 10 minutes, momentum has really changed in this game. So how do you get yourselves back into it? Pretty sharpish. Pretty sharpish would be very welcome. I think we've spent a fair bit of time trying to get ourselves back up the field, and And a little bit of ill discipline in midfield gave Bridgend another foothold and a half. So yeah, we done well scrum-wise. We're close to a couple of scrum penalties, and fingers crossed we'll get one here now. You have got players, though, that can really make a difference. We've seen flashes from them during that first 20. Oh, okay, if a couple of those passes go to hand, they, you know, the scoreboard looks very different, but we just haven't been able to put us pressure from being up the field onto the scoreboard. So, well, there's plenty of players out there that are fantastic rugby players, and they're electric to watch, and fingers crossed we get to see them scoring the ball rather than just running with the ball. That'd be great to see. Well, look, we'll catch up with you later. I'll let you get back to your dinner at Chocolate Bar, the life of a coach, eh? Just absolutely outed me on TV. Oh, sorry, oh, I'm so sorry. Dyna di cinio swpar ar rhan fwyaf ni dyddiau yma, ia, siocled. A stwffin a bob math o sothach arall. Chwiban wedi mynd, Jess Kavanagh di codi ei lluman ar ochr agos yma, lein i rygbi Gogledd Cymru fydd hi. A mwyaf sydyn, mae yna fwrlwm ymysg pac rygbi Gogledd Cymru. Jess Kavanagh yn gyn asgellwr Cymru, 19, cap i'w henw hi. So the ball is in, he's Mike in English. touch. He's taken a quick line out. I'm happy to play on because he's taken it correctly. So it should be, we'll restart with the scrum. Okay. Boys. Captains, I'll explain this one. Bosib. I'll explain this one. Ie, cael ei It's going newid. to be a scrum blue ball. I'll explain it over here, boys. Pêl Yeah. Pen y Bont fydd hi. So he's correctly taken a quick line out. Yeah. So we've got an incorrect call from an AR here, okay? Right. So it's going to be a scrum blue ball to restart. Yeah. We're on the 15. Okay. All right. So again? She said he was in touch. Okay, and I haven't. Yeah, fair. Yeah, okay. I'm coming. I'm going to come to the side and have a look. Ie, Camgymeriad Gents, be a scrum blue ball. gan y dyfarnwr cynorthwyol yn deud bod ella bosib wedi cael ei gario drosodd oedd y bêl gan chwaraewr Pen y Bont, ond mi oedd o dros yr ystlys yn barod. Neu y cwestiwn bysa de, lle nath y bêl groesi'r lein a oedd hi tu allan i'r 22 a bod wedi cymryd i fewn y 22. Set. Dyna oedd y cwestiwn gan Jess Kavanagh a Mike English. Sa wedi cael ei chario mewn, wrth gwrs, wedi bod yn dafliad i rygbi Gogledd Cymru. Dyna ni, chwarae mynd ymlaen. Sa'n pwynt dyfalu. Avi Nash. Troedio'r bel yn ôl ofalus. Yn uchel. Dion Jones oddi tani. Wedi mesur hwnna'n anghywir. Mae'n bwnsio yn y bobman. A mae'r briwsion yn disgyn i ddwylo'r crysa glas. A dyna lle mae Pen y Bont wedi manteisio. Cic bach arall gan Wilkins. Di fesur yn berffaith. Torri'n ôl tu fewn mae Cameron Ellis. Ddim digon agos i sgorio tro hyn. Ond y gêm gicio bendant yn talu ffrwyth i'r ymwelwyr. Dod ar yr ongl dde mae Harry Olding. Mae yna fylchawd. Eitha ar ymlaen. Howley dal yn fyw. O'Driscoll. First off white, then off blue. Y captan yn anffodus i tynnu lygad oddi ar y bêl. Ond eto, enghraifft arall, neu enghreifftiau eraill, o pa mor beryg di Pen y Bont pan nhw'n troi at y gic. Ie, yn gwmws, mae'r gêm gico na gan Ben y Bont di bod yn wych hyd yn hyn rhwng Harvey Nash a yr hen Ben, Luke Price. Maen nhw wedi rheoli'r chwarae a'r tiriogaeth gyda'r gic na. A wrth y gic gan Harvey Nash, nath Ben y Bont ail ennill y bêl na. O'n i'n cadw llygad ar Luke Price. Oedd e'n gofyn am un gynnar, oedd e'n edrych mas yn llydan a tuag at yr ystlys, oedd e'n gwybod fyna oedd y gwagle. Oedd e wedi gofyn am y bêl yn gynnar a roi'r bas allan i Wilkins. A wedyn Wilkins hefyd ar yr un donfedd a Luke Price a roi'r gic na trwyddo. Mae ddealltwriaeth nhw ar hyn o bryd. Gents, we've not had an issue so far. We hold our weight, please. Yn dda iawn. Quick reset. Ie, ac yn y frwydr. Let's go. Rhys rhif 10. Nid 23 yn erbyn 10 yn yr achlysur yma. Mae'n bosib Price yn ennill ar hyn o bryd wrth arwain ei dîm. Crouch. Cael ei fodyn droed i fewn i helpu honna, nhw'n ôl. Ie, yeah, mae'n dangos faint o bwysau sy'n cael ei drosglwyddo yn y sgrym na yn y reng flan. Anodd iawn i bachu'r bel nôl pan mae'r pwysau na'n dod trwyddo. Mae rhaid chi treial gael y bachiad na yn lan, yn syth. Mae'r partneriaeth na rhwng yr mewnwr a'r bachwr yn un bwysig iawn. Crouch! A'r trwysyndod, a pob clod a pob parch i Harvey Nash. Yn rhaid syth lawr y canol, sy'n mynd digwydd yn rhy gyson dyddiau yma. Ie, yeah, mae eisiau chi helpu gili mas. Edward. Ydy hwnna, mae'n dechrau syth hwnna. Dyna chdi'n was i, mae hwnna'n haws. O, syth lawr y canol! Rhediad nerthol gan Morgan. 5 metr yn brin, pen y bont. Edrych am ei trydydd i dwyn ar y llawr gan Dan Owen, y captan. Yn y lle iawn ar yr adeg iawn. Ond am rediad, am fylchiad, amseriad perffaith. O, na chi ongl gan Tommy Morgan. Redeg yn bwrpasol, Harvey Nash yn mynd lan at y llinell, yn fflat. A na chi ongl. Billy McBride yn darllen y chwarae yn anghywir, yn mynd ar y tu allan. A oedd y gwagle di agor lan. Ond y blaen asgellwr, y dyn gyda rif wech, Dan Owen, yn ei ddigon i achub y dydd i rygbi Gogledd Cymru. Billy McBride yn saethu allan am Cameron Ellis. Yn mynd am y chwaraewr anghywir. Ond dihangfa i'r gogledd, maen nhw angen tiriogaeth. Roderick, codi'r gic, di mynd ymlaen. Oddi ar Chris Gwyn. Felly sgrym pen y bont fydd hi. Mae'n teimlo fel mae'r hanner nhw wedi mynd o'i blaen. Mae Rygbi Gogledd Cymru wedi gwywo ar ôl dechrau cryf a chadarn. Reit ta, chwaraeon ar S4C, ralio'n dathlu 20 mlynedd. Honna i weld am 8 y gloch nos Lun. Dyn uchafbwyntiau sgorio wedi hynny. Pêl droed byw nos Fawrth, Pen y Bont ar y frig. Yr adran yn croesawu Met Caerdydd ac yna Ddydd Calan. Crouch. Scarlets yn erbyn y Dreigiau. Bind. Set. Price yn lawnsio ymosod arall allan y llydan. Di honna di mynd ymlaen. Edrych yn debyg. Ac diolch i'r bas mlaen na. Dwi'n siŵr ma Dion Jones oherwydd mi oedd Macaulay Rowley wedi mynd o gwmpas y cefnwr yn ddi-ffws. Ie, yeah, y bas. Ie, yeah, oedd hi'n sicr mlaen yn oedd hi. A mae'r lein hanner dydy yn helpu'r dyfarnwr ar yr achlysur yna. A mae'n dangos eto y ffordd mae Macaulay Rowley jyst i gwibio amgylch i ddyn pa mor beryg di o ar yr asgell na. O, mae'n sicr yn, yn dipyn o beryg, ond fi'n credu bydd rygbi Gogledd Cymru yn siomedig iawn gyda'i amddiffyn o, o'r cymal cynta na. Ni wedi gweld Pen y Bont yn sgoro doi cais yn syth o'r cymal cynta, a hefyd fyna o'r sgrym o un ochr y cae i'r llall, doi bas hir, un gan Luke Price a un gan Wilkins, a Os bydde'r bas na i fod yn fwy cywir, bydde Rowley di bod mewn am i ail gais e. Mae rhaid i rygbi Gogledd Cymru tacluso lan yn ei amddiffyn nhw. Enwedig yn y cymal cynta na. Ac o flaen torf iach iawn yma. Crouch. Y mae Colwyn. Bydd rygbi Gogledd Cymru'n gobeithio rhoi rhywbeth iddyn nhw. Weiddi am floeddio amdano wrth i'r hanner agosáu. Gyda Scott Baldwin dwi'n siŵr yn fodlon i fyd fel mae'r sgôr yn sefyll. Dion Jones. Sydd wedi bod yn ella perycla o ran olwyr rygbi Gogledd Cymru wrth ymosod. Bagshaw. Yr amryddawn Bagshaw, gallu chwarae sawl safle ar hyd yr olwyr. Peter Jones yn slapu nogyn. Yn llenwi'r crys. Ond ddim eich gorfod o dir efo crysau glas yn hongian oddi arno fo. Tackle! Eto. Pen y bont yn anodd i'w dorri. McBride heb llawer o le yn gorau ffugio. Digon o grysau gwyn ar ei traed. Short gic ar hyd y tir i fewn i dwy'r ugian. Ydy hwnna'n 52, 22 neu oedd o just i fewn i hanner pen y bont. Not got a clear touch, boys. O, fi'n credu bydd Pen y Bont yn hapus iawn gyda un fyna yn amddiffynnol, yn sefyll yn gadarn, ddim yn cael ei sugno mewn i'r ryciau. Gorfodi Billy McBride i camu mewn, a wedyn hefyd gorfodi y gic gan Bagshaw. Da iawn amddiffyn Pen y Bont. Posib iawn, pe fysa hwnna wedi bod yn 50-22. Oh. Ond, ella, cyfiawnhad. Mae wedi dod nôl ochr y crysau gwyn. Mae yna le, ond am yn ôl maen nhw'n mynd, gorau sethu. Not got advantage over! Stoddard yn torri nôl tu fewn. Dwylo da eto newid cyfeiriad y chwarae. Sam Williams yn cael ei stopio yn sownd. McBride, Owen. Reidio'r dacl gyntaf yn y ddau aros ar ei draed i ddisgwyl am y cymorth. Mae yna fylch allan yn llydan. Pen y bont allan mae'n rhifo i fyny'n gywir. Mae nhw erbyn hyn. Rodri King. Yn wreiddiol o glwb Athletic Caerfyrddin. Gwisgo'r rhys 2 yn neud y dda. Ifan Evans. Newid cyfeiriad. Dyma ni. Dyma welson ni'n y deg mynd agoriadol. Y dyfal barhad na, y cadw'r llif yn y chwarae. Ond methu ysgorio. Rhys Tudor yn cael ei lorio'n ddigyfaddawd. Oddi ar ei draed. Mae'n gic gosb. Ar un nhw'n defnyddio. Dwi'n siŵr. Ar leia. No, you're pinning him, I'm not rewarding. Na, medd y dyfarnwr. Williams, McBride am bwysa'n hepgor allan i'r pellter Rhys Tudor eto. Wedi ganfod ei hun yn unig iawn. O, da iawn Pen y Bont. Sa fo'n gweud dim byd yn rhy gynnar, ond mae amddiffyn wedi bod yn wych. Maen nhw'n ennill y gwrthdrawiadau, a sy'n unrhyw opsiwn gyda Rygbi Gogledd Cymru. Maen nhw'n mynd am nôl. Dim cic-osb nawr wrth Pen y Bont. Mynd yn ôl a dechrau adeiladu eto, mynd ymlaen wrth i'r cloc droi yn goch. No, wait, no! Roderick, nôl i'r chwith. King. Methu dyn. Stoddard. Dwi'n siŵr fydd hyfforddwyr rygbi Gogledd Cymru'n ddigon bodlon ffordd nhw'n cadw'r bel i thrin i, ond maen nhw eisiau sgorio, angen sgorio, a fysa sgôr cyn y hanner yn newid strwythur y sgwrs, dwi'n siŵr. Bas yn fyr, hanner bylchau, maen nhw drwad. Un arall, Sam Williams yn dadlwytho. A nid am y tro cyntaf na hanner, y bas ola yn ddigyfeiriad, yn wallus. A'r symudiad ola na gan Rygbi Gogledd Cymru, ella'n crynhoi ei deugain munud cyntaf nhw, yn nocio ar y drws, ond methu sgorio, lle mae Pen y Bont wedi bod yn glinigol. Dau ymosodiad, dau gais, Rowley ac Ellis. Rygbi Gogledd Cymru dim, Pen y Bont 14. Newn ni weld chi wedi'r egwyl. Croeso nôl i Fae Colwyn, lle mae rygbi Gogledd Cymru, wel ar ei hôl hi o 14 i ddim yn erbyn Pen y Bont. Felly sgwn i beth sy'n cael ei weud yn y stafell newid yna. Ydyn nhw'n ddigon hapus i byd? Fydden ni'n dychmygu hynny. Achos, Ifan, pwy fydde wedi disgwyl, yn enwedig wedi'r 10 munud cynta, taw Pen y Bont fydde ar y blaen. Oedd pawb yn meddwl taw rygbi Gogledd Cymru oedd y ffefrynnau heno. Wel, Pen y Bont dwedes i, jyst i chi. Ti yn iawn. Ti yn iawn. Ond na, whare teg, o'n i'n meddwl oedd o'n nhw'n gwneud yn wych, o'n nhw wedi oroesi y 10 munud cynta na rygbi Gogledd Cymru wedi taflu popeth ato nhw, ond yn amddiffynnol, o'n nhw'n wych, o'n nhw'n sefyll yn gryf, ond whare teg i, mae Luke Price yn gwneud tipyn o argraff yn dod ar y ca. Ie, yeah, achos Ben Burnell wedi anafu, newn ni drafod i, wel, yr effaith mae wedi cael ar y gêm, ond beth am i ni ganolbwyntio i ddechrau ar rygbi Gogledd Cymru ar 10 munud cynta yna, achos gymaint o gyfleoedd, Pen y Bont dan y lach a gymaint o fynd yn chwarae tîm cartre. Ydy, mae rygbi Gogledd Cymru wedi cael ambell gyfle bas letraws na gan Dion Jones i a Sam Stoddart yn trio i orau glas i aros fewn, ond mae amddiffyn Pen y Bont di bod rhagorol. A dyma chi Dion Jones eto fel cefnwr, edrych fyny, gweld y gwagle, dim cweit falle digon o'r gyflymder i fynd i hun, ac y bas yn anffodus Dan Owen methu gafal. Felly mae RGC yn cael cyfleoedd, ond maen nhw'n stryglo i orffen y cyfleoedd yma i ffwrdd yn anffodus. Ond pwy sydd wedi bod yn gorffen i cyfleoedd? Pen y Bont yn erbyn llif y chwarae. Macaulay Rowley yn tirio ac yn newid strwythur a momentwm y gêm yn syth. O, bendant. Na gyd oedd Pen y Bont yn neud yn ystod y cyfnod cynnar yma oedd amddiffyn. Gathon nhw un cyfle a nath nhw cymryd y cyfle na gyda dwy llaw. A whare teg, Luke Price, nath e dal y bêl yn gynnar, nath e ddim cymryd cam, a jyst seithodd e'r pas na allan i Ryslis, a nath yr ysgellwr Rowley popeth i orffen y cais na. Oedd e'n orffeniad gwych gydag e'n dod off o'r drod chwithau yn osgoi Ryslis a mynd yn syth dan y pyst, a nath neb cyffwrdd ag e. Ti'n sôn am Luke Price fyna, mae wedi cael tipyn o effaith ar y gêm. Mae rai ni sôn am Ben Burnell yn gadael y cae wedi rhyw 10 munud, anaf i linyn y gar. Ond pan mae rhywun fel Luke Price yn dod mlaen i'r cae, gymaint o brofiad i'r Gweilch, wedi chwarae ar y lefel ucha, mae'n gallu cael effaith yn diwe ar y gêm. A welon ni hynny yn yr ail gais. Ie, a gobeithio bod Ben Burnell yn iawn wrth gwrs. Ers i Luke Price ddod ar y cae, mae o wedi gwneud gwahaniaeth, a mae o hefyd yn defnyddio'r y gêm gicio ymosodol. Mae'r gic yn berffaith, mae yna amser yn yr awyr i'r asgellwr allu dal a bod yn y gornel. Beth am i ni drafod te amddiffyn Pen y Bont ti wedi grybwyll lle fyddan nhw'n hapus iawn y tîm hyfforddi gyda'r ffordd. Dyn nhw ddim di gadael i rygbi Gogledd Cymru fynd yn agos at y llinell gais yna yn yr hanner awr diwetha yma. Na, yn sicr, fi'n siŵr bydd Scott Baldwin hapus iawn amddiffyn oedd e'n neud yn amlwg gyda Newcastle a mae wedi trosglwyddo fyna i Ben y Bont. Maen nhw'n amddiffyn yn gryf iawn. O'n i'n sôn ar ddechrau y gêm bod rhaid i Ben y Bont i arafu yr cyflymdra y bêl na lawr, achos wedd rygbi Gogledd Cymru ar y drod flaen, a o'n nhw'n tynnu'r bêl nôl yn bert, o'n nhw yn mynd dros y llinell fantes na'n rwydd, ond whare teg i nhw, oedd y dyfal barhad na, a o'n nhw'n ddibaid, o'n nhw'n sefyll yn gryf yn amddiffyn, a fi'n credu bu nhw'n bles iawn yn cadw'r sgorfwrdd na ar dim ar hyn o bryd. A Scott Baldwin hefyd yn dweud ni bod e moyn perfformiad 80 munud. Ydy e'n mynd i gael hynny, sgwn i? Mae rygbi Gogledd Cymru yn gobeithio taro nôl yn yr ail hanner, ac mae'r tîm sy'n ymweld yn gobeithio gallu cadw'r momentwm. Ydyn nhw'n mynd i lwyddo, sgwn i? Dewch nôl ato ni ymhen ychydig funudau am yr ail hanner. Wel, rygbi Gogledd Cymru yn rheoli'r 10 munud cynta, ond dim ond fflach sy angen yn dyfe, ag o ganlyniad Pen y Bont. Nhw sydd ar y blaen o 14 i ddim. A mae'r cefnogwyr ar ben i digon, ond nid rhein, nid y cefnogwyr cartre. O na, maen nhw'n gobeithio bod eu tîm nhw yn mynd i daro nôl. Ond beth am i ni glywed gan brif hyfforddwr Pen y Bont, Scott Baldwin, mae e gyda Nathan. Diolch, Catrin. Scott, clinical, obviously, first half, but probably more importantly was that defensive display at the end. For you not conceding a try going into the half. Yeah, I think so. I think that's massive. That's probably where late on in the half we probably, in other games, we've conceded there. To see the discipline to stay in the structure was brilliant tonight. Yeah, so, and you mentioned before the game having an 80-minute performance. What have you said half time? Just more of the same. We've been here numerous times this season, and just go out and can we stay in the fight for 80 minutes? Can we build on that first half? Great stuff. Pob lwc, diolch. Wel, beth am i ni fynd nôl at ein tîmau sylwebu ni. English language commentary on the red button with Phil Steele a Nathan Brew, ond yn Gymraeg. Nôl â ni at Ifan ac Owain. Luke Price, yr eilydd. Sy'n gymaint o newid ar ôl dod i'r maes. Ar ôl 10 munud yn ail gychwyn y gêm. Pen y Bont yn ei glas yn chwarae'r chwith i'r dde. Ac yn bendant wedi lleddfu'r dorf yn fan hyn efo'r ddau sgôr anhygoel na. Mae'n yr 20 munud agoriadol ar ôl i'r rygbi Gogledd Cymru. Edrych mor gyffyrddus yn ei meddiant, yn ei ymosod. Yn y diwedd, amddiffyn Pen y Bont oedd yn gyfforddus. Matthew Jones yn hyn yn stwffio heibio ni. Ffordd o'r olwyr Pen y Bont. Fydd o ddigon hapus. Mae'r sgwrs am fod yn ddigon rhwydd. Digon o le, Gogledd Cymru, pen lawr, gic. Yn gobeithio son di aros ar y maes. Ac Ifan, sut fysa chdi, os ych chdi o ran Gogledd Cymru i ddechrau arni, be fysa dy sgwrs di hanner amser wedi bod? Be fysa dy eiriau di'r chwaraewyr yma? Wel, o ran Pen y Bont, mwy o'r un peth, ond i rygbi Gogledd Cymru, mae rhaid nhw tacluso pethau lan, enwedig yn amddiffynnol yn y cymal cynta na. Cer i disgyblaeth nhw fyd pam maen nhw yn mynd mewn i hanner Pen y Bont. Maen nhw'n rhoi gormod o ciciau cosb ddiangen i ffwrdd sy'n gwneud hi'n anodd iawn i creu unrhyw fath o momentum mewn i'r gêm. Felly mae rhaid nhw tacluso i amddiffyn o lan a'i ddisgyblaeth nhw a gobeithio mynd trwy cwpl o gymalau a roi Pen y Bont dan pwysau. Mae bosib i am yn anaf fan hyn. Ethan Fackrell. Yn denu fo ormod yn y hanner cynta, ond yn ystod y tymor Ethan Fackrell wedi bod yn asgwrn cefn amddiffynnol rygbi Gogledd Cymru. Di dwyn y bel. Bron iawn mwy nag unrhyw un arall yn y tîm. Di cwblhau fwy o dacls nag unrhyw un arall yn y tîm. Di chwarae i Bontypridd ac Academy Caerdydd ac ers sawl tymor erbyn hyn wedi ymgartrefu yn y gogledd. Ac fydd o yn un bydd y gogleddwyr ddim eisiau golli mor gynnar. Enwedig efo'r torf iachus yma i gefnogi. Ac ydyn ni yma'n gynharach prawn ma, y tîm dan 19 Gogledd Cymru yn chwarae yn erbyn tîm dan 19 Sale Sharks. Ac edrych chi fydd yna dorf tebyg yn gwylio honna hefyd wrth i Sale Sharks ennill o 36 i 19. Gyda dau gais eitha hwyr i ymestyn y fantais. Digon yn fwynhau y Dolig dal yn ei hanterth. Y dathliadau yn mynd ymlaen, ond os fydd y bechgyn ifanc yma'n dathlu go iawn, fydd y rygbi Gogledd Cymru angell sgorio ambell i gais. Ond Ifan, dwi'n siŵr bod chdi'n nabod y gŵr yma ar y sgrin yn ddigon da. O, ie. So, faint o bwysig mae'r cymeriadau yma sydd wedi chwarae ar lefel uwch i ysbrydoli a dod â undod i fewn i'r tîm yma? O, bendant, mae Bradley Davies, mae'n dipyn o gymeriad. Pob un yn gwybod erbyn hyn, ni wedi gweld e sawl gwaith ar y rhaglen, ond yn nabod yn bersonol, mae fe'n dipyn o gymeriad, mae'r un peth oddi ar y camera a mae e ar y camera. Ond na, fel ni wedi sôn am yr grŵp hyfforddi ma sydd gyda Ben y Bont. Hen ddigon o brofiad nhw. Mae'r gweledigaeth a'r dealltwriaeth gyda nhw. Felly sy'n unrhyw esgus gyda Pen y Bont ddim i gystadlu ar y lefel ucha. A mae'n disgwyl lot, lot yn well ma heddi. Bind. Newid i rygbi Gogledd Cymru. Gents, let's get back to where we were with this space, please. First half, early doors. Let's go, please. Ethan Fackrell wedi gadael y cae. Crouch. Ie, yeah, bydd Pen-y-bont yn siomedig iawn yn gweld Fackrell yn gadael y ca. Mae'r cydbwysedd a da gan Celt Francis Roberts, efo'r penwys glas ar ochr y gosa yma, efo 26 yn y gefn, wedi cynrychioli tîm dan 20 Cymru. Dwi'n sôn bythefnos nôl yn yr Alban. Tackle! Pen y Bont. Llwyddiant cyntaf nhw o'r hanner. Mynd trwy'r cymala. Francis Roberts. O Langefni. Yn ei niwsans ei hun yn gynnar. Ddod ar y cae. Dion Jones edrych am Stoddard. Fawr o le i'r asgellwr i weithio. Dyma ni y flancad las welson ni yn yr hanner cyntaf yn gorfodi rygbi Gogledd Cymru i asesu'r opsiynau, y gic, yr opsiwn ora yn uchel. Un dau gystadlu, ond mae'n adlamu'n garedig yn ôl tuag at Evan Yardley. Wedi chwarae i rygbi Caerdydd hefyd. Cwpl o flynyddoedd yn ôl, pan chi'n cofio gafon nhw'r tîm ifanc amhrofiadol yn Ewrop yn ystod cyfnod Covid, ond dyma ni, rygbi Gogledd Cymru. Cyfle i wrth ymosod, Stoddard, gorau gwthio un a'r llall oddi arno fo. Mae yna bach o wagle, Dion Jones, edrych am help, nôl tu fewn, honna, yn darganfod dwylo Roderick, y dacl yn uchel, medd y dorf, medd y dyfarnwr, yn wahanol. Gwyn Morris, y dyfarnwr cynorthwyol ar ochr agos yma. Ddim yn ymyrryd. Dihangfa i Ben y Bont. Harvey Nash cymryd ei amser, cyfle i aildrefnu. A cael y crysau glas ar ei traed. Ond ddim y cic lana. Dal y fyw i Stoddard. Rhys Tudor ar ei ysgwydd o. Fawr o le. Wrth i Tom Jevons ei lorio. No lift. Pedr Jones. Dyma lle mae rygbi Gogledd Cymru wedi cael trafferth torri'r amddiffyn i lawr. Rodri'n gorfod ffeindio'r tir. Bach yn slo, bach yn araf. Dan Owen, Owen. Hannar bwlch o rywun yn sgrechian i'r ysgwydd o. Dion Jones. Methu aros yn fyw. I droed o'n taro'r lein agosa yma. Ddim yn cytuno o bosib. Ond dyma nath gythruddo'r dorf. Dion Jones yn dadlwytho. Ychel, Ifan. Wel, y ffordd mae'n mynd, fi yn credu bod Luke Price yn eitha lwcus fyna bod, bod rygbi Gogledd Cymru heb gael gic osb. Mae jyst yn gael ei ben ar ochr rong y dacl. A mae nhw'n mynd ben yn erbyn ben. A ni'n gwybod dyddi yma unrhyw beth i wneud gyda pen, mae fel arfer yn gic osb. Ond cic osb i rygbi Gogledd Cymru. A fi'n siŵr yn syth i'r cornel, byd nhw'n mynd fan hyn. Ac o bosib, dyna'r cic-off gyntaf mae Pen y Bont fildio yn y gêm yma, sydd yn anarferol tu hwnt. Ie, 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 mae'r disgyblaeth Pen y Bont i bod eitha, eitha da sydd wedi sy wedi cadw rygbi Gogledd Cymru mas o'i dwy ar hugen i hunain. Ond bydd rygbi Gogledd, Gogledd Cymru yn ysu i manteisio ar y cyfle yma. Bydden ni'n tybio mor agos y mae'r lein, 5 metr allan. Ni'n gweld mae rhif 6 yn aros mas just o'r llinell fel y plus. A mae hwnna fel arfer yn gweud wrthoch chi bod nhw yn mynd i trial dreifo'r sgarmes symudol yma. Yn y gyntaf, maen nhw angen ennill y bêl. Mae'n gywir i'r blaen. Mae Crysau Gwyn yn heidio o gwmpas y bêl. Rhodri King sydd ar y cynffon. Y bêl wedi gweithio nôl. Y pac yn gwyro i'r dde, wedyn i'r chwith. Nôl i'r dde, mae'n arafu. Celt, Francis Roberts ar y blaen. O, dyma ni'r momentwm wedi godi nhw drosodd. Mae King yn frenin ar gefn y sgarmes. A mae rygbi Gogledd Cymru o'r diwedd wedi dadfloi yr amddiffyn styfnig. A dyna'r cychwyn perffaith i'r ail hanner i rygbi Gogledd Cymru. O, o'r diwedd, rygbi Gogledd Cymru yn gael eu pwyntiau cynta nhw ar y bwrdd. Digon o hyder da nhw i fynd tuag at y cornel, ddim y triphwynt. Hyder da nhw'n i sgarmes symudol nhw. A mae pob hawl gyda nhw, oedd y sgarmes symudol wedi cael ei adeiladu'n bert. O'n i'n meddwl, we Pen y Bont i wneud digon jyst i atal nhw, ond yr ail hyrddiad na, o'n i'n gweld yr olwyr yn ymuno mewn yn y sgarmes symudol, yn ychwanegu bwysau nhw, a mae hwnna wedi alluogi y bachwr Rhodri King i sgoro'r cais cynta gêm Rygbi Gogledd Cymru. McBride wedi tynnu hwnna heibio'r postyn dde. Ar ddechrau'r rownd yma gema, prif sgoriwr y gynghrair efo 107 o bwyntiau. Ond ella i gywirdeb o ddim cystal a bod o ddim muno. 73 y cant at y pyst. A fydd y gic yna heb helpu'r ystradegau. Mae'r ail ddechrau yma'n bwysig iawn nawr i Rygbi Gogledd Cymru. Mae rhaid nhw'n neud siŵr bod nhw'n dal y bêl yn lan. Ailgylchu'r bêl a gael yr allanfa'n lan. So chi moyn ildio unrhyw gic gosb yn hyn. Ddiangen. Mae'n bwysig iawn bod nhw'n clirio'r bêl yn lan a roi'r pwysau nôl ar Pen y Bont. Oh. Ar y lawr. Bach o lwc ar ochr y gogleddwyr yn dod yn ôl ar eu hochr nhw. Rygbi Gogledd Cymru 5, Pen y Bont 14 erbyn hyn. Howley, chwaith efo'r gic ora. Dion Jones, 15. Bach o gic hosan gyda fo lawr ganol y cae. A Price. Eto, ddim yn edrych am yr ystlys, digon hapus i gadw'r bêl yn fyw. McBride yn gweld Price o'i flaen o. Edrych i redeg i ddechrau, mynd am yr ystlys, disgyn yn fyr. Y sgoriwr, Cameron Ellis. Un o'r ddau sgoriwr yn y hanner cyntaf i Ben y Bont. Rwan, y Crysau Glas Price yn derbyn ergyd a hanner gan Francis Roberts. A Price yn cymryd i amser o dar y tir. Ac dyna un ffordd ella wneud enw chi un. Y gŵr ifanc 19 oed o Langefni. No five. Teulu rygbi go iawn yr ochr yna. I chwaer, os dwi'n cofio'n iawn, yn chwarae i Stadiwm Principality i dîm Môn rhyw wythnos bythefnos yn ôl hefyd. Rwan ta, Rygbi Gogledd Cymru, Afon Bagshaw efo'r rhwymyn ar ei ben erbyn hyn. Yn llyncu taclwr neu ddau, di ynysu, naddo. Cyrff glas yn heibio i fewn. Yn anghyfreithlon. Kyle Harris. Ydy Hiryn. Fel siŵr ydych chi'n clywed. Y dorf yn cynnesu. Y dorf wedi darganfod ei llais. O, faint o'r argraff nath y dacl na. Oedd hi'n dacl enfawr ar Luke Price. Sydd wedi roi'r sefyllfa yma i Rygbi Gogledd Cymru. Ac o'r dacl unwaith eto. Dal y bas. Oedd o di Di amseru hwnna'n berffaith ynddo fe. Fel roced allan o'r lein yn dweud. A dyna un ffordd sy'n cofio Luke Price yn iawn i'r Gweilch. Os o rhywun yn, yn ei ysgwyd o, o bosib yn colli ben yn araf. Ac ella dyna be mae Celt Francis Roberts yn trio wneud. Iawn ta, Catrin, pwy sydd wedi ffeindio rwan? Nôl gyda Rygbi Gogledd Cymru, un o'i hyfforddwyr nhw, Saul Nelson. You needed that try. It gives you a little bit of hope and the supporters as well. And I mentioned it was the danger of the backs early on, but the forwards getting a job done for you there. Yeah, certainly did. Yeah, look, we had the opportunity early doors to put some pressure on their 5-metre line, and yeah, it was a well set maul, loads of patience, and it was very pleasing to get out of there with a maul score. And I'm going to let you concentrate on the game because you're pressing again. Thank you very much. Diolch yn fawr. Yr un di'r dacteg. 20 metr i ffwrdd, ella fydd sgorio fan hyn tipyn cletach. Mae Rhodri King hefo'r bel, a maen nhw'n troi at y pac, yn mynd i brofi amddiffyn Pen y Bont i gychwyn. Roderick, yr rhyddhau'r olwyr, Bagshaw, bas dofn, McBride, o, mae'n i gweithio. Er bach yn drwsgwl i ddechrau, ond rowlio unwaith yn ormod. Mae Stoddard bach yn anlwcus o bosib. O, oedd e'n disgwyl, wel, popeth wedi cael ei adeiladu'n bert iawn, oedd y sgarmes symudol i roi'r sefyllfa perffaith i'r olwyr yn sugno amddiffyn Pen y Bont mewn, a na chi bas gan Billy McBride yn dala'r yn dala'i drade, yn dal y bas yn gynnar, dala'i drade, yn gwybod yn union we Wilkins yn saethu mas o'r llinell, a'r amseriad ar y bas yn berffaith i roi i gyd-olwr mewn i'r gwagle. Yr asgellwr yn dod oddi ar ei asgell ar ysgwydd Billy McBride, ond yn anffodus yn methu manteisio ar y bylchiad. Rholio ychwanegol ran atal Tony Morgan o bosib a neidio ar y bel. Yn dwy'n hi. That's one, blue! Yn siŵr fydd Pen y Bont isio cwpl okay, o meddiant i setlo pethau. Y bwlch dod lawr i 9 pwynt. Eto, cic wych. Y rhuthro yn arbennig. Bron y tasgu allan yr ochr agosa yma. Holding. Yn ystadegol, un o brif garwyr y tîm. Hefo rhai yr olwyr, lla syndod Ryan Wilkins. Rowley yn cael ei defnyddio'n gyson. Price yn edrych am bas i fewn o, di mynd ymlaen. A'r cic gosb i ddilyn. Tackle uchel. A Pen y Bont 'di ildio. Yr un cic gosb yn hanner gyntaf, 3 erbyn hyn yn yr ail gyfnod, chwarter awr yn unig. No, no, no. A un ar y cyfle i Billy McBride i anelu'r bel. Efo'r droed chwith na lawr tir y chwarae. E, mae'n dangos faint o arf yw'r gic box na pan mae'r gic di gael ei mesur yn dda, lan yn uchel, yn rhoi cyfle i'r asgellwr i fynd lan yn uchel tuag at y bel. Mae'n anodd iawn fel y triol, cefnwr, asgellwr, pe bynnag sy'n na, i fynd lan yn uchel i ddal y bel na. A ni wedi gweld e sawl, ni wedi gweld e sawl gwaith gyda'r ddoi dîm. Pan maen nhw yn mynd am y gic box na, maen nhw'n dod ben a manteisio oddi arni. Mae'r lein wedi cwtogi. Celt Francis Roberts yn sefyll yng nghanol cae. Pwy di'r rhediwr? Bagshaw o basfer yn tasgu allan o afal Harry Hughes. Yr ergyd yn nerthol. Pen y Bont yn gobeithio hwnna'n di aros yn fyw. Ond eto mae'r tackles yn hedfan i fewn wrth i Rygbi Gogledd Cymru paratoi tri eilydd. Ryan Wilkins yn gadarn yn amddiffynnol wrth ni weld Delwyn Jones o Nant Conwy dod mlaen i ganol y cae. Bach o adrefnu mynd i ddigwydd ymysg y canolwyr. Yn debyg fydd Aaron Bagshaw mynd i safle'r crys 13. We're good to go. Okay, gents, you step off, they haven't moved. Time on. Steve Igian, Dylan Alfred o Bethesda. Ar y cae yn gwisgo ugian. You've touched you! Sgarmes wedi sefydlu. Sicr ambell i gorff glas i fewn. Roderick dan bwysa. Celt Francis Roberts. Mi oedd i creu argraff ers dod ymlaen i'r cae. Yn amlwg, yn gorfforol. Outside, yes. Pen y bont yn trio gwrth ymosod eto. Howley, nôl tu fewn, Price, un arall. Ac mae'n i fod yn drydydd. Tom Jevons. Clinigol. Pen y bont. Dim ond angen hanner bylchiad. Ac eto, maen nhw wedi gwneud y mwyaf ohoni. O, oh, na chi gais gan Pen y Bont. Oedd hi'n gic llac gan Rygbi Gogledd Cymru. Ond y llinell gynorthwyol na gan y crwt na, Thomas Jevons, yr wythwr, yn gefnogaeth i Luke Price. Oedd hi'n gic llac. Ed Howley, chi ddim moyn cico'n llac i'r crwt ma yn y Cris 15. Hynod o ddancherus. Luke Price, o, oh, mae'r bas na'n wych gan Luke Price. Yr amseriad yn gwybod bod rhywun mynd i fod ar ei ysgwydd e. Yn dal y bas yn gynnar a just yn rhoi ddi'n syth. Mae hwnna'n wych. Luke Price, y gweledigaeth gydag e a'r llinell gynorthwyol gan Thomas Jevons. Ond pwy dechreuodd e? Ed Howley, mor dwyllodrus. A mae Luke Price mynd i roi dwy pwynt arall i Ben y Bont. Rygbi Gogledd Cymru 5, Pen y Bont 21. Mae gyfle i daro nôl yn uniongyrchol. Fling nôl tu fewn. Ddim yn gweithio, lle nôl ni at y cangymeriad cynta. Delwyn Jones di hwn. Gwlffyn o fachan. Ar Gogledd Cymru yn gorfod ail sefydlu. Yeah, just hold our balance. Yn gorfod codi ysbryd eto. We've got good outcomes. Crouch. Scrum. Five. Dwy ar ugian. Ni'n agosau at yr awr, felly mynd fydden nhw. Delwyn Jones, a dyma beth mae o'n gallu gwneud y llinell tarw. Oes cam sefyll? Nag oes. Price. Eto, yr amddiffyn ella ddim yn rinwedd, dyn ni'n gysylltu â Price. Ond mae o'n neud y job. A gic yna di llithro di ar ochr y droed, felly mi fydd na ail gyfle i'r gogleddwyr. Price ddim yn osgoi i gyfrifoldebau na di. A whare teg iddo, mae wedi bod yn amlwg iawn yn y gêm ma, ddoi ochr y bel. A mwy yn amlwg gyda'r bel yn ei ddwylo ge. I waith trafod, i ddealltwriaeth e, i weledigaeth e. Mae'n hen ben erbyn hyn. A mae'n ware fel bod e yn joio mas na. Mae yn mwynhau. Mwynhau eto fyth os dwi'n gallu helpu dîm. Bod o'r rhediad trychinebus o golli chwech i ben. Pen y Bont yn colli ar faes y bragdy. Wythnos yn ôl i rygbi Gogledd Cymru. Eisiau talu'r pwyth yn ôl. Ac o bosib wrth gwrs, os yn ennill, neidiwch ben o gogleddwyr yn habl Super Rugby Cymru. Eto, yn ôl, mae'r cysau gwyn am mynd, mae'n angen ffeindio ffordd dros y llinell fantais. Peter Jones, ydy o'n gallu Ydy rhan gipio, oh, Price! Dio ddim yn mynd yr holl ffordd. Mae'r gic drwad, mae ras ymlaen. Pwy sy'n gynta? I adlamu, i fewn i ddwylo. Rowley, mae'r asgellwr wedi sgorio ei ail. A dyma wers mewn cymeryd cyfleoedd. A dyma wers am sydd i ddarllen y chwarae gan Luke Price. O, oh, dwi'n cael llon bola gweud i enw erbyn hyn. Luke Price yn darllen y chwarae'n wych, yn mynd am yr yngypiad. Y gweledigaeth na dag e, ni wedi sôn, y ddealltwriaeth na sydd gyda Luke Price, a mae wedi saethu allan o'r llinell hwnna o bas. Billy McBride yn gwybod yn gwybod yn iawn bod y cyflymdra na ddim dag ei orffen y cais, ond yn gwybod bod yr esgellwr Rowley gyda'r cyflymdra, ni wedi gweld e tro ar ôl tro ar y bel, a'r ar ail gwaith nawr i Luke Price i roi Rowley dros y llinell gais na. Dyna ni'r pedwerydd, y pwynt bonws. Ac efo llai na chwarter y gêm y weddill. Mae rhywun yn gweld hi'n anodd iawn ar rygbi Gogledd Cymru dod nôl o hon. Y cic yn gywir gan Price. Rygbi Gogledd Cymru, 5, Pen y Bont, 28. Amser Catrin, lle ti arni bellach? Yn cael cwmni Bradley Davis unwaith eto. Now, Bradley, when I first spoke to you, Bridgend had just scored their first try. You weren't convinced that you'd be able to keep it up all game. Ye of little faith, Bradley Davis. I'm still not convinced yet. It's too, too long for us. We, we, we'll do our best to throw it away normally, but no, look, the boys are really fronting up, which is great to see. Uh, we're, we're on a bit of a, uh, a bit of a sticky patch and uh, start the second half, but we weathered it now and we've played some good stuff. So. Yeah, this is the 80-minute performance that Scott Baldwin was telling us about that you are desperate to have. But if this defence that's been standing so firm all game can continue, you've got a good chance here. Yeah, hopefully, yeah. It's, it's, it's like I said, it's been a massive work on for us. We've been up at half time virtually every game we played. And but uh, we've obviously found a way to lose it. So look, I'm not going to say we're going to win yet, not counting my chickens yet. Uh, so um, just uh, hopefully we can. Not long to keep the faith, Bradley. Diolch yn fawr iawn. Fel Bradley yn gadw i obeithio'n yn isel y fanna, dydy. Achos dydy rygbi Gogledd Cymru enwedig gartra ddim am rhoi y ffidil yn y to. To, pedwar gêm yn olynol nhw wedi ennill yma. A'r daith yn hir i Fae Colwyn. Nhw'n gobeithio fel y gêm ymlaen fydd y daith yn dangos yng nghoesa'r ymwelwyr. Stand 26, 6! Yn un bryfoclyd. Y Cysa Gwyn ar ei hôl i, bron a chadw'n fyw. Mae'n mynd i fod yn dafliad i rygbi Gogledd Cymru. Gic yn un dda gan Delwyn Jones. A mae rhywun yn teimlo'n barod rwan Ifan, di ildio pedwar cais. Be, 16, 17 munud o weddill, mae rhaid i'r gogleddwyr sgorio a sgorio rwan. Ie, yeah, yn bendant, mae rai nhw nawr dod allan o'r dwy o'r hugain yma gyda pwyntiau. Gents, yeah, yeah, hang on. Hang on. Symudiad bach gyda pert o'r llinell. Okay. Cwpl o gymalau gynt. Yn mynd yr ochr dywyll. A fi'n credu just yn penderfynu bwrw'r bachwr yn dod yn fyr. A i fi yr opsiwn cywir o bydde wedi bwrw Dion Jones yn dod ar y tu ôl o'r gwagle na, ond fel ti'n gweud, mae rai nhw nawr manteisio ar y cyfle yma yn yr ardal ma'r ca. Y tafliad ddim yn gywir, ond mae wedi darganfod Chris Gwyn. Beth bynnag. Francis Roberts. Mae o'n bod yn gawr ers dod ymlaen. Pob clod i'r gŵr ifanc. Mae dal y fyw, rheol fantais yn cael ei chwarae yn ymlaen. Mae yna wagle, un pas arall ar y cyrion, am y lein. Mae'n mynd i fod yn sgôr. Harry Hughes wedi croesi. A dyna ni, fe ofynnwn ni am sgôr. A mae rygbi Gogledd Cymru wedi ymateb. Celt Francis Roberts. Sbiwch nerth yn taflu Tom Jevons oddi arno fo a Luke Price. Ie, yeah, a na beth dechreuodd e gyd. Oedd y llinell ddim yn lan, oedd y llinell ddim yn gywir, ond yr eilydd gyda'r pengwys glas yn cario'n gryf, yn mynd dros y llinell fantes na. A wedyn mae'n neud bywyd, mae'n neud rygbi lot yn haws pam chi ar y dro'r flaen na i trin y bel a trafod y bel. Oedd dal rhaid i rygbi Gogledd Cymru fod yn gywir, a o'n nhw yn. A gic na yn gywir gan Billy McBride, rygbi Gogledd Cymru, 12, Pen y Bont, 28. Dyddgu, oes na obaith i'r tîm cartra? Uh, Wel, mae gynnyn nhw chydig bach i ddringo eto, ond mae RGC yn danos amynedd a hefyd dyfal barhad, a maen nhw yn manteisio ar y cyfleoedd, felly cario ymlaen a falle allith nhw ddal fyny. Falle, falle. Ar ei siwrdd y gŵr yna, Josh Leach. Yn gobeithio hefyd Pen y Bont y cymryd ei amser i ddod ac ei ail gychwyn. Momentum Delwyn Jones. Riodydd argraff ers dod ymlaen. Newid fel mewnwr yw Connor Dever sy'n gwisgo 22 tu allan i'r dwy'r ugian. Angen bod yn ofalus yn codi hon yn uchel. Mae'n agos i'r lein, a mae'n rhy bell. Ie, yeah. Camgymeriadau, camsyniadau yn gadael y tîm i lawr. Gadewch i ni weld tabl Super Rugby Cymru fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Y gemau eraill wedi cael ei chwarae heddiw yma. Yn golygu Pen y Bont am neidio uwch ben rygbi Gogledd Cymru. Dyna pa mor glos ydy yn y gyngrair. Pob safle wrth gwrs yn cyfri. Yn rhedeg tuag at ddiwedd y tymor a'r rownd nesaf o bethau. Ac yn, yn deud yn, yn ryfedd, sy'n rhywun wedi disgwyl sa Price, di gallu mynd am y tri phwynt yn fanna, jyst i cadw'r sgorfwr i dician drosodd, ond wedi mynd am y gonol, dangos ffydd yn ei flaenwyr. Ie, yeah, yn bendant, ond beth sydd wedi rhoi nhw yn y sefyllfa yma yw diffyg cywirdeb gan Rygbi Gogledd Cymru o'r ail ddechrau yna. Newis sgor o cais, mae rhaid chi fod yn lan. Ond fel ti wedi sôn, mae'r hyder gyda... O, oh, na, yn syth fi. Wel, sa dod i mewn ongl i, mae'n sythach i lawr fanna. Mike English yn gadael chwarae, fynd yn ei mlaen. Dan Owen yn okay, hyrddio Jevons yn ôl. Ond Lo Jevons yn dweud yn hyrddio Alfie Llywelyn yn ôl. Mae'r bêl dal gan y cigfrain. Drwm angan. Rhuthro drwm angan. Wneud dim byd. O syndod, jyst chwarae. A'r cloc yn tician i ffwrdd. Price, seithi allan, dwylo slick yn does gan yr eilydd y faswr. Jevons yr wythwr. Syth i fewn i Sam Williams ei wrthwynebydd mewn wyth. Olding yn iddo ddau lithro allan y dacl gynta. Un sgôr arall bendant yn sicr yn rhoi y clo ar y gêm. Newid cyfeiriad dros y top. Mae yna ddigon o ddynion y sbar. Jevons yr wythwr, torri'n ôl tu fewn. That's feet eight. Un hyrddiad ar ôl llall. Francis Roberts yn taflu hyn i fewn eto. Owen. Bydd y Dreinan yn amddiffynnol. A mae'r momentwm o Price efo'r bas yn dod â'r chwaraewyr ymlaen ar y bel, Hawley. Ac mi oedd y drws lled agored. Ryan Wilkins yn synhwyro. Mae, mae Luke Price i lawr yn fan hyn. Bydd angen i ddylanwad o am y 10 munud ola. O, oh, mae Wilkins yn, yn grac iawn da hunan. Ni'n gweld e'n siglo i ben e. Sa'n baio ge. Oedd y lle na, oedd y gwagle na, oedd y dynion drosto. Bydde ni dal y bel na. Bydde ni wedi rhoi tipyn arno i orffen y cais na, neu roi'r asgellwr mewn i fynd dros y llinell. Ond unwaith to, Luke Price i basio ge yn gywir, yn gwybod yn union pryd i tynnu'r bel na nôl a mynd yn llydan, yn defnyddio'r blaenwyr. A Jevons wedi bod yn amlwg iawn, wythwr Ben y Bont yn amddiffynnol ac yn ymosodol, yn rhoi nhw ar y drod flaen. Evan Yardley yn gadael y cae wrth un o chwaraewyr rygbi Gogledd Cymru derbyn triniaeth ar yr ochr bella yna. Gobeithio bod o'n rhy ddifrifol. Y dorf yma dal yn byw mewn gobaith wrth gwrs. Nos fory. 29 20 mlynedd o ralio yn cael ei ddathlu ar S4C. Ac yna, gen i weld uchafbwyntiau pêl-droed y penwythnos. o'r Cymru Premier efo sgorio. A nos fawrth, Pen y Boint sydd ar frig y gynghrair yn trio cadw TNS o hyd braich yn croesawu Met Caerdydd ac yna Dwyrain yn erbyn Gorllewin. Scarlets yn mynd dreigiau dydd Calan. Digon o chwaraeon i'n diddanu ni. Ac yna, dyn ôl ar gyfer Super Rugby Cymru ar y teledu. Pont-y-pŵl yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Pooler yn colli i Ebw heddiw. Ebw wrth gwrs ar frig y tabl. A'r Cwins yn colli i'r pencampwyr Llanymddyfri. Felly digon o chwaraeon, digon o rygbi, digon o bêl-droed. Be arall ych chi isio dros y flwyddyn newydd? Afon Bagshaw. Neu derbyn ergyd. Mae'n edrych yn debyg fel bod eilydd yn cael ei baratoi, felly Bagshaw sydd wedi ymddangos yng nghrys rygbi Gogledd Cymru yn fwy nag unrhyw un arall dros di yrfa. 220fed ymddangosiad i'r clwb heno. Well, we've had good space, we've had good outcomes, okay? Gêm am ail gychwyn. Crouch. Mae'n dipyn o ymdrech rwan i rygbi Gogledd Cymru ddod yn ôl i hon. Set. Conor Dever. Mae gweddill y tîm yn gwneud ei gorau glas. Williams, Dever. Am redag, Stoddard, dwylo, slick, pert am wedi arno bach o wagle. Y cic i lawr y cae. Y rhuthr ymlaen. Eto yn dda, mae bechgyn Pen y Bont, Cameron Ellis yn dod oddi ar ei asgell dde i lyncu'r tir i wneud ei waith amddiffynnol. Use! No. Rhedi i'r asgell chwith. Gyda'r mynd ar redeg o, ddim Stoddard wedi cael llawer o gyfle naddo. Prif sgoriwr y tîm. Pasio'n dyfn y neb ar rhedeg ac symud ymlaen ar y bêl. Sam Williams wedi cael ei ynysu. Angen bach o gymorth ydy a'r bêl wedi ddwyn. O, da iawn. Blaen asgellwr. Pen y Bont. Zach O'Driscoll. Stori'r gêm o ran rygbi Gogledd Cymru yn gweld anodd iawn i fynd dros y llinell fantes na. Gweld anodd iawn i reoli'r ardal y dacl. A mae reng ôl Pen y Bont i bod yn amlwg iawn. Zach O'Driscoll dros y bêl. Reilydd o brop, Tobias, ni daclo ge, mynd ag e'r llawr. Lle bod e'n eitha lwcus fyna bod e wedi gael y bêl, ond ar y cyfan, mae reng ôl Pen y Bont i fod yn amlwg iawn ar ddoi ochr y bêl, ond yn enwedig yn amddiffynnol, maen nhw wedi goffo mynd trwy lot o waith. Ac mae Thomas Jevons, yr wythwr, a Zach O'Driscoll a Alfie Llewellyn, y ddoi reng ôl. Ti'n neud i swydd nhw'n dda iawn, mae heno yn Colwyn Bay. 8 munud. A chydig eiliadau yn weddill o'r gêm. Dan Owen yn cael sgwrs efo Mike English yng nghanol y cae. Allan lleisio i anfodlonrwydd efo ambell i benderfyniad. Luke Price yn gwisgo 23. Yn feddwl bod dod i fod allan o'r gêm ers mis Medi oherwydd anaf. Mae'n gorfodi cael ei chwarae gweddill y gêm ar ôl dod ymlaen ar ôl 10 munud oherwydd anaf Ben Bennell. O, mae'n hercian fel llo cloff mas na ar hyn o bryd. Ie, mae'r munudau na di dal i fyny efo fo. E, fi'n credu i Ben Lin sydd wedi bod yn wario lan tyma bach. Wel, y tap na arno ge. 8 munud ar ôl. Dyr e Luke bach. Yn y blaenwyr, symudiad i baratoi ar y blaen, bron a gweithio, Metr yn brin. Eisoes wedi sgorio 4 y cais. Bydd y pumed yn clodfori a coroni perfformiad awdurdodol enwedig. yn ymosodol. Bron wedi cyrraedd dros y lein, wedi cael ei dal i fyny. Wrth gwrs, cofiwch, wedi sgorio 15 a mwy, a'r bwlch yn 15 a mwy. Mae yna ail bwynt bonws ar gael. Hwna'n disgwyl bod ar y lein. Wel, mae dros y lein, di ar y tir. Os ydy ar y tir, mae wedi cael ei ddal i fyny. Os ydy cais wedi cael ei wobrwyo. Short and then a hand underneath, okay? So go and drop out. Ddau dîm yn gofyn, beth sy'n digwydd, sir? Short and then he hasn't propelled himself, he's on the line, held up, goal line drop out. Felly ar hyn o bryd, Pen y Bont efo 6 pwynt i'w henw. 4 am ennill, pwynt am 4 cais, pwynt ychwanegol am sgôr o 15 neu mwy. Mae Gogledd Cymru'n trio tynnu un ein yn ôl, ond efo camgymeriadau. Knock on advantage over! Gweld un un digwydd, gwagle, dynion sbar, allan y llydan, Howley efo'r gic drwad, ddim di aros yn fyw, just yn clipian drosodd o Bill McBride yn helpu hwnna bron iawn dros y lein. O, gwaith da. Ni'n gweld fan hyn. Yn anlwcus iawn fanna, ond y dyfarnwr yn gweud bod e'n fyr. Felly mae rhaid e trio gwasgu'r bêl na nôl i gwt ardal y dacl, gwt y ryc. Mae'r dyfarnwr wedi wneud i benderfyniad e'n gweud bod e'n fyr. Mae eisiau trio gwthio'r bêl na nôl, ond mae dal cyfle gan Pen y Bont, y sgarmes symudol, di bod yn arf cryf un o, a mae hwn yn edrych yn sylweddol iawn bod nhw yn mynd i mynd dros y llinell cais. Yn anorchfygol. Mae Pen y Bont wedi sgorio ei pumed a'r cais yna'n dod i Corey Lewis, yr eilydd o fachwr. Ac yn haeddiannol, Pen y Bont yn dathlu. E, blaenwyr Pen y Bont unwaith eto yn gael y goruchafiaeth yn yr agweddi tyn yma. Ysgarmes mudol, ennill y bêl yn lân. Rygbi Gogledd Cymru yn penderfynu aros lawr i drial atal ysgarmes symudol, ond Pen y Bont yn ei digon, yn cadw'r osgo'r corff yn isiel, yn pwmpo'r coesau yna, a mae'r eilydd o fachwr yn mynd dros y llinell. Maen nhw'n aros yn dyn, maen nhw'n mynd tuag at y postion. Yr, ei, yr olwyr yn dod mewn i roi bwysau nhw, ond yr eilydd o fachwr, Corey Lewis, yn mynd dros am y cais. Trosiad hefyd yn gywir. Rygbi Gogledd Cymru, 12, Pen y Bont, 35. Ie, dyna'r ddau. Nath adael yn gynnar heno hefo anaf. Ac prin bod wedi cael ei colli. Mae dydd Luke Price ar ben i chwarae rhyw awr. Ac i'w goesaws i chwarae prin rygbi tymor hwn. Hynna'n profi'n ormod a Stoddard yn gwneud yn anhygoel i adennill honna o'r gic. Mae'n gic gosb i'r gogleddwyr, mynd yn gynnar ac yn gyflym mae Conor Dever. Bron i 5 metr yn brin. Yn cael ei ffrino ma Christian Hone. Rygbi Gogledd Cymru yn edrych am cais cymorth o'r ffordd ma Tommy Morgan. Celt Francis Roberts. Roberts. Metr i ddau'n brin. Mae o wedi bod yn arbennig wrth dod ymlaen i'r maes. A maen nhw drosodd. Y cais yn dod i Osian Burt. Y ddau gris 16 wedi croesi. Y trydydd i'r gogleddwyr. Yn cella bod yna bwynt bonws ar glaw i'r tîm cartra hefyd. Dyn nhw ddim am reid y ffidil yn y to. McBride yn trio brysio. Ond defnyddio'r tî. Mae 3 munud y weddill. Syml i'r maswr. Rygbi Gogledd Cymru 19, Pen y Bont 35. Ie, yeah, mae'r elyddion wedi gwneud tipyn o waniaeth i Rygbi Gogledd Cymru, yr eilydd o fachwr. Osian Burt gyda'r ongl pert, Billy McBride yn dal y bêl. Reit ta, Ifan. Gan bod yna seibiant bach. Seren y gêm, pwy sy'n dal dy sylw di? O, fi'n credu bod ni wedi gweud, gweud i enw ge hen, digon o weithiau hen o, ond... Dwi'n dweud unwaith eto os ti isio. Unwaith o'r... Ond, fi'n credu mae rhaid gweud jyst o ran y reng ôl fyd, Pen y Bont, maen nhw wedi bod yn dda iawn, ond i fi, seren y gêm, yr hen ben, Luke Price, mae wedi bod yn wych heno, y ddoi cais cynta a'r trydydd cais i gyd lawr i weledigaeth e, i sgiliau ge, i sgiliau sylfaenol e fel maswr, i weledigaeth e, y gic, gêm gico ge. Mae Luke Price wedi bod yn wych ma heno. Rygbi Cymru yn ymdrechu i ymosod y ddyfnder wedi mynd ymlaen ac dros yr ystlys. Ac ella'r gwalla diangen wedi Gents, let's go, please. Brwyno eu gobeithio nhw. Ac hefyd, mae rhaid clodfori does wrth asesu'r gêm, Ifan, am pa mor dda mae Pen y Bont wedi wneud. Enwedig sy'n yn ôl i'r hanner cyntaf na'r 10 munud agoriadol dan warchau a'r amddiffyn na di bod mor gry a chadarn yn y cyfnod cyntaf. Ie, alle, alle ti weud nath nhw ennill y gêm na yn y, yn y 10 munud cynta oedd rygbi Gogledd, Gogledd Cymru ar y dro'r flaen, oedd wedi taflu popeth at Pen y Bont, ond oedd Pen y Bont i oroesi trwy ymddiffyn nhw yn sefyll yn gadarn, yn aros yn sgwar, ond fel fi wedi sôn, mae'r reng ôl Pen y Bont wedi bod yn niwsans, a maen nhw wedi dod ben a mogi rygbi Gogledd Cymru a'i ymosod nhw. A mae rygbi Gogledd Cymru wedi gweld hi'n anodd iawn mynd dros y llinell fantes na. A ni siŵr fynd lawr i Ben y Bont. Are. A hwnna drosodd. A'r chwiban ola wedi cael ei chwythu. Pen y Bont wedi talu'r pwyth yn ôl yn rhyfedd yn colli ar faes y bragdy a wneud y trip hirfaith ac anodd i gartra rygbi Gogledd Cymru. Maes sydd wedi bod yn gadarn le yn ystod y tymor. Ond Pen y Bont wedi sgorio 5 cais i gyd. 2 yn hanner cyntaf, 3 yn yr ail gyfnod. A Rygbi Gogledd Cymru yn sgorio 3 cais ei hunan, ond un am ddigon i selio unrhyw fath o bwyntiau. Ond dyna ni, gêm ddifur tu hwnt, Pen y Bont yn fuddugol, 6 phwynt yn mynd ôl i'r de, Rygbi Gogledd Cymru 19, Pen y Bont 38. Awr i Ben y Bont, oedd eisiau hynny arnyn nhw ar ôl colli 6 gêm o'r bron, felly dyma i chi ganlyniadau rhwng 12. Dyma beth sydd wedi digwydd heddi, a buddugoliaeth gyntaf i Abertawe yn Super Rugby Cymru yn cipio Aberafan yn gynharach. Yn dathlu hefyd Caerdydd, un o'r ffefrynnau, Llanymddyfri hefyd, Glyn Ebwy, sydd ar frig y tabl a fel allwch chi weld, Pen y Bont yn llwyddo i guro rygbi Gogledd Cymru ar eu tir eu hunain. Dyw hynny ddim yn hawdd. Felly, be mae hynny'n neud i'r tabl? Wel, Pen y Bont yn codi i'r chweched safle uwch ben rygbi Gogledd Cymru. A rygbi Cogledd Cymru felly yn y seithfed safle a tua'r brig fel o'n i'n sôn, Glynebwy a Chaerdydd ac Abertawe er y fuddugoliaeth gyntaf yna yn dal i fod ar waelod y tabl. Reit te, beth am i ni gael peth ymateb yn syth achos mae seren y gêm Luke Price gyda Nathan. Diolch, Catrin. Luke, congratulations in a game, well done. I guess if a bit of turkey and a 5-hour journey gets you this, we'll have this every week, right? Oh, yeah, it's... You know, it's probably, well, we're not used to it coming up here over Christmas, and to be honest, it's a pretty big challenge for us. We spoke about last week about these two games, and we probably didn't deliver early enough in the first half last week. So it's been a big focus point for us. Today was to start well, and we knew that the challenge of a bus journey and stuff was going to be difficult, but we rode out probably 10 minutes, and then I think we got on top of them territory-wise, scored a couple of nice tries, so that was really pleasing that we started well, which we probably haven't done the last couple of weeks. You asked me not to mention coming off there, and I won't mention it, obviously, but obviously you're on place in September. Yeah, that's right, yeah, so I was told that I'll have a maximum of 25 minutes today. Turned into, well, we'll call it 75. We'll pretend I didn't come off at the end. But, no, yeah, it's great to be back out here. And, you know, I think the plastic pitch was just a little bit too fast for me today. Great stuff. Dion, congratulations. Ie, yeah, ware teg iddo fe. Yn disgwyl bod ar y cae am 5 munud ar hugen, ond yn gorfod chwarae be rhyw 70 munud i gyd. Tipyn o berfformiad ganddo fe, ac wrth gwrs mae colli maswr sy'n lliwio'r chwarae mor gynnar, Ben Burnell, yn dipyn o ergyd, ond pan mae rhywun fel Luke Price, ysgol brofiad i chwarae'r Gweilch, yn gallu camu i'r can, wel, mae gobeith yn dos ei dîm. Oes, a mae o'n ŵr profiadol dros ben wrth gwrs, ond y ffaith bod ti'n gallu just slotio mewn ar ôl 10 munud pan ti ddim yn disgwyl, yn enwedig falle i'r crys rhif 10, mae o'n neud gwahaniaeth i brofiad o. Oedd o'n edrych fyny, gweld y gwagle, y crossfield jyst i ddechrau ac arwain y gêm gicio hefyd, felly yndi, mae profiad yn neud gwahaniaeth. Ac Ifan, wrth gwrs, ti'n nabod e'n dda iawn o dy gyfnod i gyda'r Gweilch, shwt fachan yw e? O, mae'n ma dipyn o gymeriad. A Ti'n gweud na, gweud ar dy wyneb, wi eisiau gwybod pam. O na, ma, o ran Luke Price, mae neith e o hyd weud yn union iddo chi fel blaenwyr le i fod a le mae fe moyn chi ar y ca, felly os chi yn y lle wrong, chi mynd i gael gwybod e gydag e, felly na, mae'n ma chwaraewr rygbi naturiol iawn, mae fe'n deall y gêm a mae fe dipyn o chwaraewyr a fi'n falch gweld e'n dod nôl heno ar ôl anaf a gael gêm mor ddylanwadol i Ben y Bont. Ie, yeah, mae e'n fythol wyrdd yn dyw e. Ac o ran y Pen y Bont, i tîm nhw yn ei gyfanrwydd falle, achos di colli peder yn olynol, dyn nhw ddim wedi cael tymor hawdd i ddod fan hyn i Fae Colwyn, sdim llawer o dîmau'n dod fan hyn ac yn cael buddugoliaeth dydgu. Na, ac es i wylio'r gêm wythnos diwetha rhwng AGC ac Pen y Bont, ond nhw'n dîm gwahanol heddiw, falle bod y daith A47 dim wedi gwneud lles iddyn nhw, ond oedden nhw'n arwain y chwarae, oedd eu pwysau amddiffynnol nhw yn rhoi pwysau ar AGC yn gwneud camgymeriadau ac o Pen Bont yn cymryd y cyfleoedd hynny. Ni'n gweld Scott Baldwin a Bradley Davis yn tynnu coes yn ei chanol hi. Hyfforddwyr ifanc iawn, a rhan o syniad y gynghrair yma yw i ddatblygu hyfforddwyr newydd. Mae hynny'n bwysig iawn yn dyw e. Gweld y chwaraewyr yma sydd â tipyn o brofiad gymaint i gynnig yn llwyddo i gael perfformiadau fel hyn allan o'u tîmau nhw. O, sicr, fi'n credu bydd e'n neud tipyn i'w hyder nhw, achos fel ni wedi sôn, mae'r canlyniadau falle ddim wedi bod na i Ben y Bont yn y tymor yma eleni, ond mae fe'n gret i weld nhw yn dod lan i Colwyn Bay a gael y fuddugoliaeth a bydd e'n gret i'r chwaraewyr a'r hyfforddwyr wrth gwrs. Ni wedi cael chydig bach o gwmni fan hyn yn y stiwdio. Scott Baldwin. Scott, we've just been seeing you in that little circle talking to your team. What was said? Was that the 80-minute performance you wanted? I'd say it was about 70. Oh, you're never happy, Scott. Well, our tight end was saying he made that last try and then he conceded the last one. So, no, it was a brilliant performance. And I just said to the group, like, there's so much talent. And I keep banging the drum about it in this group. The one thing we need to get better at is consistency, and I thought we showed that tonight for the most part of the game. We've got to talk about Luke Price. I think our commentators were getting annoyed speaking about him so much, but the experience that he has to come onto the pitch, he was meant to play 25 minutes, he played, what, 70, but he showed his worth out there this evening, didn't he? Yeah, what Price is, he's a general on the pitch. He's a coach on the pitch. Ifan's just been telling us that. He's just barking orders. He reminds me of, at the level of Dan Biggar, constantly in the ear, but as a forward you love that because you just want to know, you want to know exactly where to be all the time, and I think he's a class act on and off the pitch. When he was injured, he was given all the information, and he's just transferred that. Gutted to lose Ben because he's such a talented player, and when they've played together this season, they've been brilliant, so we were looking forward to seeing that, but hopefully Ben's back soon. How is Ben, by the way? Was it his hamstring? Yeah, he said it's snapped, so I'm not a medical expert, but I'm pretty sure he knows if it's a bad one. But yeah, gutted to lose him. You've got 2 games now before this little break in the season. How important is it to get a win, to build on this performance now with those 2 games? Oh, it's huge. I think that's where we've been this year. A bit of a yo-yo team, as I said, the 40 minutes. So we've delivered a 70. Can we deliver 80 next week? Can we keep the consistency going, not get... Like, the wins are never that high and the losses are never that low, so just want that consistency of performance. I thought defensively that was the best we've looked. Probably that first 10 minutes was probably the game changer for us, holding them out. Well, you held them out so well, didn't you? That defensive effort was huge. Yeah, and I think confidence comes with that. When things start to happen, you start to build confidence. Boys get a little bit more confidence in making those reads out the back. Again, I thought Ryan Wilkins, I say it every week, was outstanding for us defensively, and Tommy Morgan today. Okay, Scott, we're going to let you go because I'm sure you've got some celebration. Have you got to drive back to South Wales now? Yeah, we got a few beers on the way back. Oh, there we are. There we are. Get a few beers Thank down you. you. I'll take that Thank from you you. very much. Thank you, Scott. Diolch yn fawr iawn. Dyna ni, Scott Baldwin yn mynd i gael cwpl o beints, medde fe, ar y bws nôl i dde Cymru. Pam lai? Reit, beth am i ni gael rhagor o ymateb y tro yma gan Rygbi Gogledd Cymru. Cyfarwyddwr rygbi nhw, mae e gyda Nathan. Diolch, Catrin. Josh, not the Christmas gift you were hoping for. What was said in the huddle there at the end? So the boys obviously just went through sort of the key things that influenced the game, really. Just chat through, like, a lot of our attack stuff was good, but we just didn't finish it off. Just dropped the ball or made errors at a couple of key times. And then Bridgend, to be fair, like, they were real accurate, took the chances that they did have, and they defended really well, to be fair to them. Like, good width in the line, and they killed our ruck speed, probably more so than last week. So, Were you surprised at that level of intensity they brought, potentially, particularly from a defensive display aspect? Yeah, you got to give them credit. Like, we threw a fair bit at them, and they defended pretty well for long periods of time. Bought a bit of time in the tackle, and they tried to hold us up a fair bit. So we talked about carrying lower. And yeah, they made a bit of a mess of the breakdown, obviously, to play fast in the way that we want to. They did a good job of killing the breakdown, and not sure we got much in that aspect from the referee on that area, just trying to speed the game up. But yeah, they deserve credit, and we're pretty proud of some of the stuff that we put out there. We just got to finish it off. Yeah, and it doesn't get much easier either with Ebbw Vale coming up next. How would you pick yourselves up, and what's needed to perhaps change your fate? Yeah, I mean, we'll bounce back from that, no issue. Boys came out with bags of energy, like we talk about coming out of the game, coming out of the blocks with energy, especially on these games where we've had 4-away games on the bounce, like, so we've had to make sure that we bring that. So yeah, we did that first 15 minutes. We just need to try and convert some of that into points and build a bit of a score, because I think after that 15 minutes we're still on nil. So. Unlucky. Thanks, mate. Ie, yeah, asesiad gonest fyna o'r 80 munud. I ni hefyd yn cael rhagor o gwmni fan hyn yn y stiwdio, Billy McBride yn ffrind i'r rhaglen wrth gwrs. Billy, ti newydd gerdded mewn i'r stiwdio a gweud, wff, oedd hwnna'n tough. Oedd. Oedd, i fod yn deg, fi'n meddwl relentless yw'r gair yn Saesneg. Siarad efo Scott Baldwin o fyna, hyfforddwr amddiffyn. O'n i'n teimlo fe'n really, really anodd. Oedd nhw fel oedden nhw'n dod â cymaint o line speed a cyflymder off y line, oedd e'n fforsio fi nôl i fewn. Oedd e di chwarae efo sut oedden ni eisiau chwarae. O'n i eisiau mynd yn llydan, trio stresio nhw, ond oedd e'n neud gwaith fi yn anodd iawn allan ar y cae. Ti'n gweld oedd cwpl o camgymeriadau gyda fi yn bersonol, oedd di arwain at ceisiau iddyn nhw, oedd yn rhy anghyson, ond dyna beth ti'n neud pryd ti'n trio gor-chwarae tipyn bach. Ond eto gyd, chwarae teg i Pen y Bont. Beth am y 10 munud cynta yna, achos o'ch chi'n pwyso, pwyso, pwyso. Chi oedd yn edrych gryfa, Pen y Bont ddim yn gallu cael ei dwylo ar y bêl. Y ffaith bod chi wedi methu cael dim byd allan o'r 10 munud cynta yna, pa mor bwysig oedd hynny? Ie, oedd o'n bwysig iawn, a chwarae teg iddyn nhw, oedd nhw'n ddisgybledig hefyd. Dwi'm yn siŵr faint o cic y cosb nath nhw roed i ffwr, ond dwi'n meddwl oedden nhw wedi mynd dros 5 trwy gydol y gêm. A mae hwnna'n gwneud gwaith ni yn rili really anodd. O'n i'n teimlo weithio o'n i'n mynd ochr i ochr, o'n i'n trio mynd flash side, i trio chwarae o gwmpas efo amddiffyn nhw, ond fel ni'n deud, o'n nhw dal i ddod off y lein. Oedden ni mor agos, a wedyn cam drafod, a oedden ni'n colli bêl. So ie, yeah, mi oedd o'n anodd, a oedd coesau ni yn dechrau mynd erbyn hanner amser, ond na, fel ni'n dweud, chwarae teg i Pen y Bont. Ie, yeah, y coesau'n dechrau mynd, ond wnaethoch chi ddyfal barhau a sgorio 3 chais i gyd. O'ch chi yn y gêm am be, ryw 60 munud cyn bod Pen y Bont yn mynd i ffwrdd â hi? Ie, yeah, clod i'r blaenwyr fan hyn. Dwi'n meddwl bod olwyr yn dod i ymuno gyda hwn hefyd. Ond chwarae teg, mae rhywbeth bod ni wedi bod yn siarad amdan yn gyson trwy gydol y tymor. Mae mor anodd i ni fel blaenwyr. Dyn ni mewn pac y mwyaf yn y byd. Ond mae yna waith di mynd tu nôl i llenni sydd wedi bod yn reit bwysig i ni. A fel ni'n deud, Roger King yn gorffen off symudiad gwych gan y blaenwyr. Mae mor anodd yw e pam chi yn, falle, yn colli'r momentum na, chi yn colli y frwydr corfforol na, yw i tra gael ail cydio yn y gêm, achos mae rai ni canmol fyd Pen y Bont yn amddiffynnol, o'n nhw yn gryf iawn, a hefyd oedd y tri reng ôl, o'n nhw dros y bêl na yn yr ardal dacl, a o'n nhw yn arafu pêl chi lawr tipyn. Oedd o'n anodd iawn, t'mod, fel maswr, y gyd ti'n edrych am yw gain line a speed y ball. Dyna di'r ddau peth ti'n moyn mewn ymosod. A fel fi'n dweud, os oedd na 10 munud arall, ella oedd na cwpl o geisiau arall, ond chwarae teg i Penmol, oedden nhw wedi ymateb gyda'r dwyser y chwarae, a wedi cario ymlaen mynd tuag at y munud ola. Ond fel ni'n dweud yn fyna, t'mod, cwpl o ceisiau neis oedd y fainc ni wedi gwneud gwahaniaeth yn dod â egni off y cae. Ond fel ni'n dweud, chwarae teg i reng ôl Pen y Bont, oedd nhw dros y bêl, oedd nhw'n gwneud gwaith ni mor anodd yn ymosod. Ie, yeah, curo Pen y Bont wythnos union yn ôl. a colli heno'n anffodus, ond unrhyw wahaniaeth yn y paratoi ar gyfer y gêm heddiw? Dolig. Ella. Fel ni'n deud, o'n i'n deud cyn y gêm, ella oedd oedd e'n bwysig bod ni ddim yn cael hangover iawn, ond hangover ar ôl curo gêm cyntaf ni ffwrdd adre, o'n i'n gwybod oedden nhw'n mynd i fod fyny am y gêm. Felly oedd o'n bwysig oedd ni dod off y blocks, a oedden ni dod allan o blocks yn reit sydyn, a oedden ni wedi chwarae'n rygbi rili really da yn yr 20 munud cyntaf yna. Ond fel ni'n deud, rhaid rhoi clod i Pen y Bont, dwi'n cadw deud om, chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw wedi ymateb gyda pwysau oedden ni wedi rhoi arnyn nhw yn ymosod, a wedi rhoi o nôl ar ni, oedd gêm cicio ni bach yn wahanol, oedden ni'n wedi mynd i fewn gyda'r bwriad o wneud hynna, ond oedden ni'n trio mynd yn gystadleuol, ond chwarae teg oedd Ed Howley nôl yn y garfan, oedd mae'n beryglus gyda'r bel yn ei dwylo. Yeah, fel ni'n dweud, da ni'n trio fforsio pethau wedyn. Os mae gêm a ni'n colli momentum, ni'n trio fforsio pethau, trio un neu ddau bas, dadlwytho mynd i llawr, cymaint o gamgymeriadau a chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw'n ddisgybledig iawn yn amddiffynol. So, yeah, rhaid ni fod yn well wythnos nesa, ond fel ni'n deud, nes i ddeud yn y huddle ar ôl gêm, os da ni'n chwarae fel yna yn erbyn Glynebwy wythnos nesa, fydden ni'n curo'r gêm. Ond da ni'n ni ffyddiog iawn o hwnna. Wel, Billy, hyfryd gweld ti, hyfryd gweld ti a cael sgwrs iawn gyda ti, a diolch yn fawr iawn i ti am ymuno gyda ni. All di adael dy feic ti fyna, Diolch yn a fawr. dyn ni adael ti fynd nôl at y Blwyddyn newydd dda. tîm. Diolch yn fawr iawn, Billy. Gŵr bonheddig, fel arfer, Billy McBride. Ac wrth bod e'n mynd nôl i'r stafell newid, beth am i fi eich atgoffa chi o'r holl chwaraeon sydd i ddod fan hyn ar S4C dros y diwrnodau nesaf. Ralio'n dathlu 20 mlynedd nos Lun am 8 o'r gloch. Uchafbwyntiau sgorio nos Lun, gêm fyw nos Fawrth, Pen y Bont, y tîm pêl-droed tro hyn yn erbyn Met Caerdydd ac yna y gêm ddarbi fawr rhwng y Scarlets a'r Dreigiau ddydd Calan am 5 o'r gloch. A na, sa'i di gorffen eto, achos Pont-y-pŵl yn erbyn Cwins Caerfyrddin i nôl gyda Super Rugby Cymru ddydd Sadwrn, y 4 o Ionawr am 5 o'r gloch. A dyma ni, mae pawb nôl yn eu llefydd nawr, y tîm, y band yn ôl gyda'i gilydd. Nathan, di joio hwnna? Do, i bod yn deg, ie, oedd yn gret i bod yn deg, i weld falle y gwynebau hyfforddwyr Pen y Bont ar ôl cael y fuddugoliaeth. Maen nhw wedi gweithio mor galed, wrth gwrs. Mae'n siŵr bod y brofiad yn nhw hefyd, a mae nawr yn dechrau dangos ar y cae. Ie, yeah, yn wir. Ni'n gallu gweld o'r tabl gyda llaw, taw Glyn Ebwy sydd ar y brig, Caerdydd yn ail. Bydd eithaf e mewn munud, gobeithio, a cyfle i weithio chi hefyd bod Rygbi Gogledd Cymru, dyna chi wedi codi lan, wel, Rygbi Gogledd Cymru yn y seithfed safle, Pen y Bont yn y chweched safle. Reit, mae rhyw funud gyda fi i ofyn i chi, addunedau blwyddyn newydd, unrhyw un di meddwl? Mynd i'r gym mwy, Ifan? Pwy, edrych yn y fi fyna? Na, na. Fi. Unrhyw un? Mwynhau mwy. Cymryd, licio hwnna, cymryd ie. bob cyfle. Dechrau dda un o. Ie, a fi, ti'n gwbod, ymlacio yn fwy falle, a gwario fwy o amser gyda'r teulu. Be amdano ti, Ifan? Ie, wel, hwnna'n un neis, weda i. Gwych, da iawn. Diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. Hyfryd cael eich cwmni chi lan fan hyn. Mae Colwyn a lan yn y gogledd. Ni ddim yn cael cyfle i ddod lan yn aml, felly mae'n hyfryd bod ni wedi gwneud y daith lan yma. A diolch yn fawr iawn i chi hefyd gatre am eich cwmni buddugoliaeth i Ben y Bont am ffordd i orffen y flwyddyn. A'r ffordd i orffen y rhaglen, wel cyfle i fi weld blwyddyn newydd dda i chi gyd.